ask a question? There are 2 months who were about to go on Tudong. I was wondering if Ajahn had any advice for the monks who were about to undertake Tudong. ก็ครับตอนนี้จะมีพระ2 รูปกำลังเตรียมตัวจะออกไปทุดงค์ท่านอาจารย์มีคำแนะนำอะไรบ้างในสำหรับพระที่จะออกทุดงค์เลยครับขอการครับเดินทุดงค์ก็เป็นการฝึกในการที่จะหลีกเล่นบำเพ็ญภาวนาก็ต้องมีความอดทนมีความเพียรในการที่จะเดินทุดงค์เนี่ยเราก็ต้องกำหนดสติทำสมาธิไปด้วยเหมือนเดินโยกมอะถ้าเดินไปก็เดินโยกมไปเลยเดินภาวนาไปไม่ต้องรีบร้อนเหนื่อยก็พักตรงไหนที่เหมาะก็พักนานหน่อยปกตินะไม่ใช่ว่าเดินเอาความเร็วเดินไปตรงไหนสัพพยะก็พักนานหน่อยแล้วก็พอสมควรก็เดินต่อไป Going off on Tudong, you're going off to find places to practice, places of quiet and seclusion. And so while walking, one needs to have endurance and keep putting forth effort. And while walking, always keep your mindfulness upon walking. Just treat it like you're walking meditation. And so take this approach to walking. If you find anywhere which seems to be a suitable place to rest, to sit and to practice, then to practice there. Don't always take speed as your judge as to how much you should be doing each day. Then if you find good places, suitable places, then practice there. บางทีพระปฏิบัติเนี่ยส่วนมากสายปฏิบัติสายกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นหลวงพ่อชาเนี่ยเมื่อเข้ามาบวชแล้วก็อยากจะทุดงค์อยากจะวิเวกไปตามป่าตามเขาตามถ้ำตามสถานที่ต่างๆเนี่ยมันเป็นความรู้สึกมันก็เป็นการฝึกที่หาประสบการณ์นั้น Coming and ordaining in the practice tradition of Venerable Ajahn Mun and Ajahn Chah, it's quite natural that monks, they wish to go off on Tudong, find places of solitude in the mountains, forests and caves, and to gather experience in their practice. สมัยก่อนตอนเราตัดสินใจเข้ามาบวชเราอยากจะบวชแล้วไปอยู่ตามป่าตามเขาตามถ้ำแต่เมื่อรู้จักว่าบวชแล้วต้องอยู่กับอุปชฌาย์อาจารย์5 พรรษาจึงจะไปได้โดยลำพังมันก็รู้สึกว่าเสียดายอยากจะไปวิเวกภาวนามากกว่าแต่ก็ต้องอยู่กับครูบาอาจารย์ไปก่อนในช่วงแรก When I originally thought to ordain, I thought once ordaining I would just be able to go off on Tudong, seek out places of solitude in the forests and the mountains and the caves. However, once ordaining, I realized that it was necessary to spend the first 5 years studying with my teacher. So I thought it was a bit of a shame because originally my intention was to ordain and then just to set out practicing by myself in such places. แต่โชคดีอย่างว่าการปฏิบัติของเรานั้นตั้งแต่เริ่มบวชมาอยู่ที่ไหนก็ทำความสงบได้ไม่ว่าจะเดินทางไปภาวนาที่ไหนหรืออยู่เป็นที่หรือเดินทางไปไหนก็ทำจิตให้สงบได้ However, it was my good fortune in my own practice that ever since coming to ordain, wherever I was, whether I was going off traveling or just remaining in the monastery, wherever I was always able to make my mind peaceful, and so. ตอนพรรษาน้อยมันจะไม่ถึง5 พรรษาต้องมีพระพี่เลี้ยงถ้าจะไปทุดงค์อยากจะไปรูปเดียวนั้น3 พรรษาแล้วอยากไปรูปเดียวแต่ว่ามีระเบียบต้องไปกับพระอาวุโสก็มีเพื่อนพระรูปหนึ่งที่
อาวุโสเรา5 พรรษาไปด้วยไปแล้วก็ไปไม่ได้นานหรอกว่าเพื่อนอยากจะกลับมันก็ทำให้ลำบากนิดนึงลำบากใจเราอยากจะเหมือนไปเรื่อยๆไปภาวนาตามป่าตามเขาแต่ว่าพระอาวุโสอยากจะกลับเราเป็นพระผู้น้อยก็ต้องกลับกับเขา I did manage to go off on Tudong once when I had 3 rains retreats, and as is the tradition for us, if you have not yet got 5 rains retreats, then you need to have an elder monk going with you, one who has more than 5 rains retreats. And so a friend came along with me. He had 5 pansa, and the 2 of us set out. I was quite happy going off on Tudong like this and wanted to go for quite some time. However, my friend had a change of heart and he wanted to return, and so this wasn't so good for me. แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งพรรษา 4อยากจะออกไปวิเวกรูปเดียวบ้างแต่ว่าตามระเบียบไม่ได้ต้องมีพระอาวุโส5 พรรษาไปแล้วไปด้วยแต่นั้นอยู่ในหมู่เพื่อนที่คุ้นเคยกันว่าเดี๋ยวก็ไปรูปหนึ่งท่านให้ไปเดือนเดียวให้ไปเดือนหนึ่งให้ไปเดือนเราก็ไปแถวจันทบุรีนานแล้วล่ะตั้ง31 ปีที่แล้วนั่นไปอยู่ในถ้ำไปอยู่รูปเดียวแต่ว่าเขาป่าอยู่ในป่าลึกหน่อยเขาเข้าไปเผาป่าทำลายป่าเพื่อที่จะทำไร่ทำสวนแล้วเราก็ตอนเช้าออกจากถ้ำขึ้นไปแต่ต้องขึ้นไปเนินสูงๆเนินเขาเตี้ยๆเพื่อที่จะมองว่าบ้านไหนตรงไหนมีบ้านเนี่ยเรามองดูควันไฟจากหมู่บ้านจากบ้านคนที่เขาไปทำไร่ถางป่ามองเห็นควันไฟแล้วก็ไปบิณฑบาตตามบ้านที่เขาจุดหุงข้าว When I had 4 rains retreats, I went off again on Tudong, and at that time I was living in a small group of monks, and we were living together quite informally, and so I was able to go off by myself even though I had 4 rains retreats, and I went off to a place in the area of Jantaburi, living in a cave there. However, at that time where I was living, the local villagers at that time would often be those that were doing they had orchards and plantations in that area. They would sometimes be lighting fires and stuff, and so I climbed up the hill one day just to see the houses and to see where these people were living. มีวันหนึ่งวันที่ออกจากเช้าหน่อยก็มีขึ้นไปอยู่บนเนินเขาแล้วก็หมอกตอนเช้าเยอะรอให้สว่างเนี่ยแต่ยืนอยู่ใจก็ลำพึงไปเราก็มาอยู่ที่ลึกนะคนชาวป่าชาวไร่ก็มาทำไร่ทำสวนอยู่เราไปลึกคนก็เข้ามาทำไร่ทำสวนอยู่ที่ลึกสถานที่ก็สงบสงัดแต่คนพวกนี้ทำไมไม่บรรลุมรรคผลนิพพานหรือไม่บรรลุไม่เห็นธรรมแล้วก็ดำริว่าเขาทำอาชีพที่ผิดนะบางคนก็เป็นนายพรานล่าเนื้อล่าสัตว์เนี่ยทำอาชีพที่ผิดนี่เราก็พิจารณาว่าแต่พระโยคาวจรเจ้าไปบำเพ็ญอยู่บนเขาหรือตามถ้ำเนี่ยนะมีศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นสมาธิทิมีความเห็นที่ถูกต้องก็สามารถที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมหรือบรรลุมรรคผลนิพพานไปแต่ละขั้นตอนได้ And going up the hill one day and seeing that this place I was living at, it was quite cut off from the main road. It was going in quite a long way from the main road, and it was very peaceful there. And seeing that there were already other the houses of villagers and people that would work in the fields and in the plantations around, I thought to myself, then why is it that these people
coming living in a place of such seclusion, why is it that they do not realize the Dhamma? Because they're in such a quiet, peaceful place. And I realize it's because that they did not have the right view, and they do not have right livelihood as well. Many of them would be hunting at different times and taking the life of other beings, whereas for practice monks coming into such places and going about their practice and having right view, then this is what enables them to attain to the Dhamma. อันนี้ก็มีความรู้หนึ่งผุดขึ้นว่าสัมมาทิฏฐิอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามีความเห็นผิดก็ไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ถ้ามีความเห็นที่ถูกต้องจึงจะสามารถที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมหรือบรรลุมรรคผลนิพพานได้ And so this gave rise to an insight to me that right view is extremely important. If you have wrong view, then no matter what you're doing, where you're living in life, you're unable to attain to the Dhamma. But if one has right view, then this is the necessary prerequisite for the attaining to achieving enlightenment. ก็ออกไปบิณฑบาตตามบ้านในพานที่เขาล่าสัตว์ที่เขาจับสัตว์ทำไร่ทำสวนกลับมาฉันเก็บบริการกลับเลยเลิกธุดงค์แต่นั้นนะตั้งแต่นั้นหยุดธุดงค์ไม่ธุดงค์พรรษา 4 And so I went and got my possessions together and went on alms round that day, say from one of the houses where one of the people in the house were hunters, and went on alms round. And then after that, I left that area. And ever since then, I've never been on Tudong again. พรรษา 4, 5, 6, 7 ภาวนาอยู่ที่เดียวที่ดิน 5 ไร่มีที่ดินมี 5 ไร่นะที่วัดมีต้นไม้ที่สูง3 ต้น2 ต้นสูง 5-6 เมตรอีกต้นหนึ่งสูง3 เมตรนอกนั้นไม่มีต้นมีต้นเล็กๆอยู่ที่นั่นพรรษา 4, 5, 6, 7 4 ปีไม่ได้ไปวิเวกที่ไหน And so my 4th, 5th, 6th and 7th rains retreat I spent in a small place which was only the area of land was only 2 acres, and there were 3 or 4 monks living on there. There was only about 2 trees that would be higher than say about 10 feet, and maybe one other tree which was a bit higher than that. Otherwise there was really nothing there, and I remained there practicing for 4 years. มีเพื่อนพระพอหน้าแล้งหลังฤดูฝนแผ่นดินแห้งหน้าหนาวหน้าร้อนเข้าไปวิเวกทางภาคเหนือพอลงมาที่ภาคกลางเราอยู่ปทุมธานีดีก็จะไปภาคใต้ก็ต้องมาพักนั้นลงขึ้นจากภาคใต้มาก็พักจะต่อไปภาคเหนือภาคอีสานเราเป็นจุดศูนย์กลางของสถานที่ที่พระวันหนองพงมาเพื่อนพระอาวุโสก็ถามไม่เห็นไปไหนเลยอยู่แต่ที่เนี่ยเราไปวิเวกทางทุ่งนเรศวรอุ้งผางอะไรต่างมีถ้ำมีสถานที่เหมาะสมน่าจะพาไปไหม จะพาให้ไปภาวนาอยู่ทำไมอยู่แต่ที่แล้วอยู่แต่ที่นี่ไม่เห็นไปไหนเลยเราก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกพออยู่ได้เขาก็ไปขึ้นไปทางเหนือพอเสร็จแล้วบางทีก็ลงกลับมาเอายังอยู่เหรอเขาก็ลงไปใต้ทำงี้อยู่4 ปี พระอาวุโสก็ได้เข้ามาเข้าไปทุดงค์เราคิดว่าที่ท่านไปทุดงค์ไปทำไมคิดกลับกันนะ ท่านไปทุดงค์เพราะหาความสงบใช่ไหมไปอยู่ถ้ำเพราะต้องการทำจิตให้สงบไปอยู่บนเขาต้องการทำจิตให้สงบไปอยู่ในป่าทำจิตให้สงบใช่ไหมแต่เราอยู่ตรงนี้เราทำจิตให้สงบไม่ได้แล้วเราจะไปไหน เราคิดแบบนั้นอยู่ตรงนี้เราทำจิตให้สงบได้แล้วเราจะไปไหนเราไม่ได้ไปอยู่นะ While I was living at that small monastery, it was in a very central area of Thailand, close to Bangkok, and so it was a place where other Wat Pah Pong monks, they would often be coming through there, and there was one monk who was a friend of mine. He one time
came and stayed a short time. He'd just come from the south of Thailand and he was on his way to the north. And whenever he'd come through, he'd always invite me or encourage me to go off on tudong with him and he'd be telling me of other places of great solitude, and there'd be nice caves there, and I'll take you there if you'd like to go. And I never went, and then he'd go off, this monk, and then he'd come back again and he'd say, you're still living here, kind of thing, and he'd always be trying to invite me to go off. And I just thought to myself, well, why is it that you go off to such places? And you go off to the forest because you want to make your mind peaceful. You go and live in a cave because you want to make your mind peaceful. Or you go and seek out solitude in the mountains because you want to make your mind peaceful. But I can make my mind peaceful right here where I'm living. So what's the point of going? And so I kind of was thinking kind of quite different from what he was. I thought, well, what's the use of going? Because my mind's peaceful where I am. ถ้าหลังพระ พระอาวุโส 3-4 รูปที่มาชวนไปวิเวกภาวนาก็ลาสิกขาหมดทุกรูป ลาสิกขาหมด All the monks that used to want to come and encourage me to go off อาจารย์สมพงษ์อาจารย์จำนาน on seeking out solitude in all these places that would be coming by. All 3 or 4 of them that often encourage me, they've all disrobed. แต่พูดให้ฟังเฉยๆพูดให้ฟังเฉยว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบอยู่ที่ไหนถ้าเราไปบัติให้ถูกทางมันก็ไปได้หมดแหละนะแต่ว่าสำหรับพระใหม่เนี่ยบางครั้งก็ต้องฝึกในการที่วิเวกภาวนาเปลี่ยนสถานที่ไปแล้วแต่จริตนิสัยเปลี่ยนสถานที่ไปภาวนาตามที่ต่างๆหรือฝึกทุดงเนี่ยมันก็จะเป็นประสบการณ์ที่เรียนรู้เองขึ้นมาเองด้วยตัวเองแต่ว่าใครจะเรียนรู้เร็วหรือเรียนรู้ช้าก็แล้วแต่มันไม่เหมือนกันเนี่ย So I'm just saying this just for you to listen to. That's all. But what is important is right view when going off to practice. And sometimes for young monks it can be necessary to go off and acquire some experience in one's practice, and the experience which one can attain, whether that comes quickly or slowly, that will depend on each person. And so sometimes it can be helpful to have a change of place for some people. มันก็จะได้ บำเพ็ญบารมีเหมือนกันนะความอดทนขันติบารมีหรือวิริยะบารมีความเพียรในการที่จะปีกวิเวกภาวนาไปมันก็จะเรียนรู้เป็นประสบการณ์เราเองแหละมันก็ไม่เสียหรอกมันก็ดีลองไปดู So yes, give it a try. It can be a good experience, and it's also a way of strengthening one's own paramis, one's spiritual perfections, especially that of endurance and effort. These are 2 qualities which you have to exert a lot when you're going off in tudong. แต่จริตนิสัยของเรามันก็โชคดีอย่างคือว่าอยู่ที่ไหนก็ทำสมาธิได้มันก็เลยไม่ค่อยได้กังวลอะไรจะอยู่ที่นี่ก็ทำสมาธิได้จะไปที่นู่นก็ทำสมาธิได้ไปไหนก็ทำได้หมดมันก็เลยส่วนมากชอบอยู่เป็นที่ However, for my character or my good fortune, that wherever I was able to make my mind peaceful. So whether I was living here or living somewhere else, my mind would be peaceful, and so I invariably did not travel a lot because of this, and so I just remained living in the one place for extended periods of time. เรื่องธุดงค์วิเวกภาวนาจริงๆต้องถามท่านอาจารย์ใหญ่อาจารย์ปัสสโนท่านก็มีประสบการณ์เยอะในการธุดงค์มากกว่าผม Really, when wanting to receive advice about going off on tudong, then maybe you should be asking Ajahn Pasano, because he'd have a lot more experience than I do. I'm wondering if Ajahn has any advice on how to maintain communal harmony and harmonious relations with one. ท่านอาจารย์พอมีคำแนะนำในการรักษาความสามัคคีภายในหมู่คณะนะครับพระอยู่ร่วมกันนะครับวิธีการอยู่ร่วมกันในหมู่คณะของพระสงฆ์นะสิ่งที่สำคัญนะคือว่ากิจวัตรกิจของสงฆ์
นะให้พยายามที่จะทำตามกิจของสงฆ์ที่มีอย่ามีมายาสาถายะนะให้ทำตามกิจส่วนรวมหรือกิจของสงฆ์ที่ได้รับมอบหมายให้เรียบร้อยแล้วส่วนกิจส่วนตัวแล้วก็พอมีเวลาก็ภาวนาให้มากแต่ว่าบางทีการอยู่ด้วยกันเนี่ยเราต้องพยายามทำใจมีเมตตาต่อกันเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันพระผู้น้อยก็เหมือนน้องชายของเราพระผู้โสก็เหมือนพี่ชายของเราเราต้องทำใจว่าเราจะพูดยังไงกับพระผู้น้อยที่เป็นน้องชายของเราหรือพูดพระผู้โสที่เป็นพี่ชายของเราหรือแล้วแต่ว่าวัยวุฒิคุณวุฒิเราต้องมีการพูดจาที่เป็นวาจาที่สำรวมวาจาหน่อยพยายามที่จะไม่กระทบทั้งจิตใจกันเพราะว่าใจของทุกคนนะมันมีความทุกข์อยู่แล้วเราอย่าเอาลมไปทับถมกัน What's important for monks when coming to live together in a community is the performing of the communal activities and the communal chores to come out and to do those together and to do them harmoniously and not to be evasive or like tricky in avoiding them in any way, just to come out and do the communal activities. And it's also important to have this quality of having goodwill, friendship, this metta, trait of metta, and to view other monks as your brothers. If they're older than you, then look upon them as being like an elder brother. If they're younger, then look upon them as being a younger brother. And so, if ever you're to have dealings with any of them and speak with them, then restrain your speech and think, well, what is appropriate to speak to somebody who is an older brother or a younger brother, and not to go speaking in ways which would be hurtful or upset them, because everybody has enough suffering in their own heart already. And so, take this into consideration before speaking to somebody. ฝึกเจริญเมตตาอยู่ทุกๆวันนะดีมีเมตตาภายในใจเราต่อเพื่อนสัตว์ธรรมิกหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยไม่มีประมาณมันจะทำให้ใจเราเย็น Always try to cultivate metta every day towards the people you're living with, other beings, and towards all beings. And by doing this, you'll be making your heart peaceful and cool. เมื่อกระทบอารมณ์มันก็จะมีสติปัญญาที่ละวางได้ง่ายเพราะเราฝึกเจริญเมตตาไว้ And whenever you experience moods or emotions, you will find you'll have the wisdom to let them go more easily because you've been training your heart and making it cool. แต่สิ่งที่สำคัญนะให้สำรวมใจของเราอย่าไปสนใจในจริยาของเพื่อนสัตว์มิตรคนอื่นถ้าเราไม่ใช่หน้าที่ของเราเป็นหน้าที่ของท่านอาจารย์หรือว่ามีอะไรก็บอกท่านอาจารย์หรือว่าพระอาวุโสก็ตักเตือนกันแต่ถ้าไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้วก็สำรวมใจของเราทำอย่างไรจึงจะไม่ให้ใจของเรานี้มีความโกรธทำไงจึงทำให้ใจของเรานั้นไม่ให้มีความไม่พอใจเกิดขึ้นต้องคุมใจเราให้ได้ It's important to always try and restrain, control one's own mind, and not to be overly interested in the behavior of those around you. And so you always have to be thinking how to restrain your own heart so as to not allow anger arise within your mind, dissatisfaction, just to keep a guard over your mind. And sometimes if one is a more senior monk, then it's necessary that one has to admonish other monks. But then the time to do that and the correct speech when I'm doing that. เราทุกคนนะกำลังฝึกหัดมีกิเลสทุกคนนะยังมีกิเลสอยู่เราก็ต้องพยายามควบคุมกิเลสในใจของเราแล้วพยายามมีเมตตากันให้ภัยกันได้ตลอดเวลา So everybody is going about this training, and it's necessary then to learn how to control and to restrain your own mind, and to once again have this quality of metta, have goodwill and friendship towards other people, and to be forgiving.
ประสบการณ์ของอาจารย์นะอาจารย์ฝึกสมัยก่อนแต่โชคดีฝึกแต่เป็นโยมอายุ16-17เห็นเพื่อนผู้ชายทะเลาะกันแต่เราอาจจะมีกิเลสมีความโกรธอะไรธรรมดาแต่เรายังไม่เห็นในใจเจ้าของเห็นเพื่อนเขาทะเลาะกันเฉยๆนะด้วยวาจาเนี่ยเราก็มองเห็นว่าการโกรธกันเนี่ยมันเป็นความทุกข์เห็นหน้าตาเขาทุกข์เห็นหน้าตาเขาเครียดเราก็พูดใจตัวเองว่าเราจะทำความโกรธนี้มันสิ้นไปจากใจของเราแต่ยังไม่คิดจะบวชอะไรนะคิดแต่ว่าเห็นความโกรธเป็นทุกข์เนี่ยแล้วเราก็ฝึกหลังจากนั้นมาเราก็พยายามมีสติไม่ให้อารมณ์ความโกรธเกิดขึ้นถ้าอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นเราหาทางละให้เร็วที่สุดเรื่อยๆตอนเข้ามาบวชเนี่ยเข้ามาบวชอยู่วัดหนองมะพงเนี่ยพระ50-60สมัยปี2135 ปีที่แล้วมีหมู่คณะใหญ่ก็จริงแต่ว่าเราไม่สนใจใครเลยเราไม่สนใจในจริยาของบุคคลอื่นเราสนใจมีสติดูใจของเราดูกิเลสในใจของเราใครจะทำอะไรเรื่องเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรเราไปอยู่สาขาที่วัดบึงเกาหลวงหลวงพ่อจันทร์พระ26-28 รูปเราก็ไม่มีปัญหาใครแต่ว่าบางทีหมู่คณะเราก็เห็นเขามีปัญหากัน2-3 รูปมีปัญหากระทบกระทั่งกันอันนั้นเรื่องของเขาแต่เรื่องของเรานี้เราต้องรักษาใจเราให้ได้ไม่ให้มีอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้น With regard to restraining and training one's own heart, ever since I was a teenager of about the age of 16, I can remember an incident of seeing 2 other young guys having a heated argument, and they were angry with each other, and just sort of seeing their facial expressions and the stress that it created for them. I made a vow to myself that I was not going to allow anger to arise within my heart, and if it did, then to try and let it go as soon as possible, but it would not be an emotion that I would entertain or act upon. And so even though at that time I never had any thoughts about ordaining, I just had this I knew that it wasn't good to be acting upon these, and so I thought I would always try and find ways to work with this and let it go. And so I'd always had this stance of wanting to restrain my mind and deal with the kilesa of anger like that. And then when I came to ordain, even though I was living at Wat Papong and there could be like 50 to 60 monks there, then I just had mindfulness watching my own heart and keeping that restrained. And I wasn't really interested in the behavior of the other monks around me. And so there was never a problem for me. Or when I went off to live with Lumpur Jan, and at that community there was close to 30 monks there. And even though you would sometimes hear of other monks, they may have their differences and have their squabbles with each other. But for me, I was just interested in caring for my own heart, taking care of the kilesas within my own heart and restraining that. And so I didn't take much interest in the behavior of those around me. And so that's the way I practiced. ที่เราฝึกของเรานะใครจะทำอะไรเราก็ได้แต่เราจะไม่โกรธเราฝึกวิธีฝึกใจของเราเข้ามาบวชแล้วเนี่ยเราตั้งหลักว่าเราจะไม่ให้ความโกรธเกิดขึ้นไม่ว่าใครจะทำอะไรเราก็ได้เราจะพยายามไม่โกรธแล้วก็มันเป็นประสบการณ์นะก็มีเพื่อนพาด้วยกันแกล้งบวชพรรษา2เนี่ยอยู่วัดหนองพงนั่งสมาธิบนโบสถ์ตอนเย็นๆไปนั่งสมาธิบนโบสถ์หลวงพ่อชาท่านให้โอกาสใครว่างก็จะขึ้นไปนั่งสมาธิบนโบสถ์เข้าไปนั่งเงียบๆเนี่ยเพื่อนเนี่ยก็จะจีวรเนี่ยเขาจะดึงลูกบวมเพื่อนก็นั่งหลังนั่งสมาธิเขาจะมือเอื้อมดึงลูกแบบจริงๆแปลกดีเหมือนกันนะคนนี้พี่เลนเนี่ยเรานั่งเนี่ยเลนลูกบวมมันจะไปอยู่อย่างเงี้ยเรานั่งให้เขาเห็นแล้วนั่งนี่ก็ดึงมือจะไปเลยเนี่ยดึงปั๊บมือก็จ่อไปเงี้ยเราก็นั่งดึงได้ดึงไปเราคิดคือเราจะต่อสู้กับอารมณ์อ่ะคือว่าเราต้องมีสติอ่ะเขาดึงปั๊บแล้วก็ปล่อยไปเพื่อนก็เห็นเฉยแล้วก็ดึงอีกแล้วก็เฉยเราก็เห็นแล้วก็ไปกระซิบบอกเฮ้ยอย่าแกล้งนะเขาบอกเฮ้ยอย่าแกล้งนะเดี๋ยวก็ดึงอีกเขาแกล้งนะไม่หยุดอ่ะแปลกนะคนนี้เป็นจะเป็นโรคจิตหน่อยๆจริงแกล้งดึงแต่ว่าเรานะเป็นมันดีอ่ะเราฝึกว่าเราจะทำไงไม่ให้โกรธเขาแค่นั้นเอง
ดึงคือว่าเราคิดว่าคุณดึงได้ก็ดึงไปแต่เราก็ต้องรักษาใจไม่ให้โกรธนะดึงไปเราก็ไม่แต่ดึงจริงนะเราก็เลยเนี่ยดึงไปแล้วก็นิ่งดึงไปแล้วก็นิ่งจนเขายอมจนเขาเลิกวันหลังเอาวิธีใหม่พอดีที่วัดหนองกระพงมีแต่ก่อนนั้นไม่มีน้ำประปานะไม่มีไฟฟ้ามีไฟฟ้าเฉพาะกุฏิพระเถระแล้วก็ท่านอาจารย์ก็รู้อยู่มีแต่ก่อนน้ำบาดาลน้ำบ่อเขาใช้เชือกดึงปี๊บขึ้นมาแล้วก็สามัคคีกันตอนเย็น3 โมงเย็นก็ดึงปี๊บมาเอาปี๊บเนี่ยน้ำเนี่ยเทใส่ถังน้ำมัน200 ลิตรเปิดฝาท่านอาจารย์รู้ว่ามีรถเข็นประจำรถเข็นคันละ2 คนรถเข็นกัน2 คนเอาน้ำช่วยกันตักใส่ปี๊บแล้วก็เอาผ้าปิดเพื่อไม่ให้กระชอกแล้วก็จับคู่กันเนี่ยคันละ2 รูปเราก็ได้กับพระองค์ใหญ่พระองค์นี้เขาตัวใหญ่เราก็ช่วยกันเข็นไปแล้วก็ตักน้ำใส่ที่รองเท้าห้องน้ำครูบาอาจารย์ที่รองเท้าที่ล้างบาตรเนี่ยพอน้ำลงจากถังน้ำ200 ลิตรต่ำเลยต่ำกว่าครึ่งแล้วปั๊บเราก็ถือถังเขาตัวใหญ่เขาก็เข็นตามหลังเขาแกล้งแล้วเนี่ยเขาเข็นรถชนเลยเข็นรถชนหลังเนี่ยชนเข็นรถชนนะสนุกแล้วหัวเราะแล้วชนสนุกเราว่าเฮ้ยอย่าแกล้งนะเฮ้ยชนจริงเฮ้ยอย่าแกล้งคือนี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ชนอย่าแกล้งแต่เรามีเราตั้งใจไม่โกรธเขาคุณทำอะไรก็ทำได้คุณทำไปเถอะแต่เราจะไม่โกรธเขาหน้าที่ตั้งรับอย่างเดียวจะไม่ตอบโต้ฝึกแบบนั้นเลยฝึกไม่ตอบโต้ไม่โกรธนะอะไรเขาก็แกล้งไปเราก็ไม่โกรธเขาทำอะไรเราก็ไม่โกรธจนตอนหลังยอมหลังจากนั้นหลายปีผ่านไปไม่ได้เจอนานนะหลังจากนั้นตอนนั้นภาษา2หลังนั้นอีก 7-8 ปีมั้งเราไปอยู่ระยองพอดีเราไปธุระในเมืองเขามาที่วัดเขาถามหาเราแต่ว่าเราไม่อยู่ให้ไปข้างนอกเขามาแวะชั่วคราวว่าเขาบอกพระที่อยู่ที่วัดนั้นนะที่ระยองว่าวัดหนองพงเนี่ยผมไม่เชื่อใครหรอกผมแกล้งหมดแล้ว ผมเชื่ออาจารย์ตันคนเดียว ผมแกล้งหมดแล้ว โดนแกล้งกันนะไปประกาศที่นั่นแล้วอดทนมันไม่มีอะไรคือว่าเราใครทำอะไรเราก็บอกแล้วคุณทำก็ทำทำได้ก็ทำไปแต่ฉันจะไม่โกรธคุณทำอะไรก็ทำไปฝึกเป็นนะ I always took the stance in my practice that I would not allow anger to arise within me and always just find ways of any emotions of what could be potentially causing dissatisfaction just to let them go. And so there were times where I would be people would kind of play around with me or trick me and tease me and stuff. And there was an instance, say for example, when I had 2 pansas and sitting in the Apostata Hall at Wat Nong Bapong and sitting meditation, and there'd be a monk behind me who would always be pulling the roll on my robe. And so my hands would be there and he'd just keep tugging on the robe and my hand would just keep falling down. Every time I put it up, he'd just keep pulling on this roll all the time and I just turned around and said, stop playing. But I'd tell him a few times, stop playing, and he wouldn't stop. He just kept doing it. And so that's what he was doing. But my duty to myself was not to get angry, and I didn't get angry with him. And so I always took this way in my practice. Or back in those days at Wat Pong, there was electricity wasn't throughout the whole monastery, and it was only in a few areas. And so communal chores every day at 3 o'clock, we had to do water pulling. And we'd pull the water up in these buckets and fill up big drums. And then there'd be 2 monks on carts, and you'd have to wheel the water around to different spots in the monastery to fill up big water vessels and toilet blocks or the foot cleaning baths at different spots in the monastery. And so sometimes when going off in this cart, I'd often be working with this one big monk. And so we'd go off and sometimes I'd be walking just slightly ahead of him because you had to go and see whether the drums were empty or not, and I'd be walking slightly ahead of him. He'd just keep pushing the cart into me all the time. And I just turn around and say, stop playing around.
And he just kept pushing it into me. It was the same monk that was pulling this. And he'd just keep pushing this into me, and I'd always say to him, just stop playing around. But I never got angry with him. And so that was the way I practiced. And funnily enough, quite some years later, when I'd gone on from Wat Pah Pong and was living in a monastery in Rayong, this monk came to the monastery one day and asked after me. I was out of the monastery that day on business, and he said to the monks there, he says, "I've tried them all in Wat Pah Pong, all the monks that think they're good. I've tried them all, but there's only Dun that I couldn't beat." And so yeah. นี่อยู่กับหมู่คณะเนี่ยก็เราก็พยายามสำรวมใจนะคือว่าทำกิจสมส่วนรวมเกิดขึ้นก็พร้อมเพรียงกันทำเลิกก็พร้อมเพรียงกันเลิกเราพยายามสำรวมด้วยพูดแต่น้อยพูดแต่จำเป็นแล้วก็หลีกเล่นภาวนานะดีที่สุดถึงเวลาเราก็หลีกเล่นภาวนาของเราแต่ก่อนอาจารย์ทำแบบนี้ถ้าเวลาล้างบาตรเช็ดบาตรเสร็จก็เข้าที่ภาวนาไม่สนใจใครคุกคีน้อยคือว่าใจนี่จะปราลบความเพียรเรื่อยถ้าล้างบาตรเช็ดบาตรเสร็จปั๊บจะกลับไปเดินกรมนั่งสมาธิส่วนนั้นพอเสร็จกิจจะกลับหมดจะไปภาวนาอย่างเดียวงั้นถ้าเราสำรวมคุกคีน้อยก็จะปัญหาก็จะน้อย So go about your practice. Always keep a watch over your own heart and restrain it. Whenever there are communal chores and activities, then come out and perform them together and finish them together. Go about doing them harmoniously and be restrained. Speak little, and then when you're free, go about your own practice. And so, for myself, I would do like that ever since bowl washing. Then whenever I was free from whatever was necessary to do, I just go back and go about my practice. And so it's important not to socialize a lot. If you don't socialize a lot, then you will find that you sometimes don't have many problems as well. ทุกคนมาปฏิบัติเนี่ยเราทุกคนก็ยังมีกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงกันทุกคนนะนี่ความทุกข์ในใจของแต่ละคนก็มีอยู่แล้วนี่การพูดเราต้องระมัดระวังสำรวมอย่าพูดวาจาหรือคำพูดอันใดที่กระทบกระเทือนจิตใจของเพื่อนพระด้วยกันหรือเนรหรือพระขาวเนี่ยจึงบอกว่าให้พูดด้วยความเมตตาต่อกันว่าให้คิดว่าพระผู้น้อยก็เหมือนว่าเป็นน้องชายเราอายุเท่าเราก็เหมือนเพื่อนของเราอายุมากกว่าเราก็เหมือนพี่ชายของเราเราจะพูดยังไงให้มีเมตตาธรรมต่อกันนี่การกระทบกระทั่งกันก็จะน้อยอารมณ์ก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้น Always watch your own heart and restrain this, and to have goodwill and metta to all the people that you're living with. Once again, to look upon those monks who are junior to you as your younger brothers, those who are of your same generation, look upon them as being friends, those who are more senior to you as being elder brothers, and always think, how is it appropriate to approach them and to speak with them so as not to have any difficulties, confrontations or clashes with them, or to go speak in ways which would upset them, and always to take this into consideration, just always to have metta. Yeah. Ajahn spoke a little bit yesterday with, or was it the night before, I can't remember, not following the likes and dislikes around like food. And I was wondering if you could talk further about that in terms of encouragement around himself, how he encouraged himself to do that. Because it seems like it's easy to say, but quite difficult to do. So like sort of following likes, dislikes around six sense bases, or seeking comfort, avoiding pain. How to encourage the mind, and encourage oneself in one's practice. คืนก่อนที่พระไปคุยกับท่านอาจารย์ก็พูดถึงไม่ควรตามใจเจ้าของในเรื่องสิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบอะไรก็บางที่เรื่องอันนี้สำหรับตัวเขาเองบางทีก็คิดอยู่ก็
เป็นสิ่งที่พูดง่ายแต่ทำยากอยู่เลยก็เขาอยากจะฟังในการปฏิบัติของท่านอาจารย์เองท่านอาจารย์ก็สู้กับเรื่องนี้ยังไงครับว่าจะมีอารมณ์เกิดขึ้นตามการชอบไม่ชอบอะไรผมฝึกทุกอย่างฝึกตั้งแต่การนอนหาเวลาว่านอนขนาดไหนยิ่งจะพอดีจนหาเจอว่านอน4 ชั่วโมงพอดีสำหรับเราสมัยก่อนผมนอนถ้าเรื่องการนอนนะผมนอน4 ทุ่มเขาตื่นตี 3ผมตื่นตี 2เอากำไรชั่วโมงแต่ว่าบางครั้งก็นอน5 ทุ่มก็จะไปตื่นตี 3แต่ส่วนมากเป็นกิจวัตรประจำวันและผมไม่เคยพักกลางวันนอกจากอาพาธสมัยก่อนอันนี้เรื่องการฝืนเรื่องการนอนฝึกแบบนั้นวันพักก็เนสชิกเพราะว่าเรื่องการฝืนเนี่ยเราคิดว่าเราบวชมาไม่ใช่บวชมาหาความสุขจากการนอนเพราะฉะนั้นผมจะหาเวลาที่นอนขนาดไหนพอดีสำหรับเราพอดีสำหรับที่ว่านอนขนาดนี้แล้วทำความเพียรแล้วจิตสงบนะ In my early days, I experimented around in different ways, and say with regards to sleeping, it's necessary to find the right amount of sleep for oneself. And experimenting with this, playing around with this, I found for myself that 4 hours was enough for me, and so I would normally go to bed at 10 o'clock at night and get up at 2. The morning bell was at 3, but I would get up at 2, and you could say it was my profit getting up earlier and just starting my practice just that 1 hour earlier. Sometimes I would go to bed at 11 at night, but I would get up at 3 and take 4 hours, and I wouldn't take a rest during the day unless I was sick. And so this is the way I would practice with sleep, and just sort of go against the grain like this, because I would often think to myself that coming to ordain, I hadn't come to ordain to seek pleasure in sleeping, and so it was necessary just to find out how much was necessary, and then the rest of the time was to go on with my practice. 80% ผมนอน4 ชั่วโมงอีก 10% บางทีนอน4 ชั่วโมงครึ่ง5 ชั่วโมงบางทีร่างกายอ่อนเพลียอีก 10% บางทีผมนอนเวลา 2-3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงบ้าง3 ชั่วโมงบ้างเฉลี่ยแล้วอยู่ในระดับนี้On average back then in my practice, like 80% of the time I would be taking 4 hours sleep a day. Another 10% would be 4.5 to 5 hours if my body was feeling quite run down and tired, or maybe I was sick. I'd take that extra hour sleep. And then there would be another 10% where I would only be taking 2 to 3 hours of sleep a day. สำหรับผมนั้นการนอนขนาดนี้จริงจะพอดี And for myself, this was just the right amount of sleep.For my practice. ส่วนเรื่องการขบฉันพระทหารสมัยบวชใหม่ๆที่เคยพูดให้ฟังว่าตั้งแต่เป็นพระขาวพอเห็นกิเลสคือเราย้อนไปนิดนึงก็ได้ตอนเป็นพระขาว ไปที่วัดหนองพงทีแรกไอ้ก่อนวัดหนองพงก็ใช้กระมังเป็นกระมังสังกะสีเคลือบสีขาวแต่ก่อนก็แบบเนี้ยตักอาหารรวมในกระมังทั้งหมดแล้วเราก็วันนั้นน่ะมีวุ้นกะทิแล้วมีแกงเผ็ดอยู่ในนั้นด้วยพอเรารับประทานอาหารหรือฉันอาหารไปแล้วเหลือขนมเนี่ยเป็นวุ้นที่เป็นของหวานแล้วถูกแกงพอเราตักแล้วเราก็ตักขนมขึ้นมาถูกแกงเผ็ดแล้วเรากินไม่ได้เคี้ยวมันหวานผสมเผ็ดเคี้ยวแล้วกินไม่ได้เราคายลงกระโถนแล้วเราก็มีสติเราโมโหตัวเองเจ็บใจตัวเองเราก็เลยคุยกับตัวเองนั่งคุยตัวเองตรงนั้นนะว่าทำไมเรากินไม่ได้นี่เริ่มต้นที่เรื่องอาหารทำไมเรากินไม่ได้ในท้องเราเนี่ยมีแบ่งเลยว่าเป็นช่องอาหารคาวอาหารหวานหรือผลไม้มันก็มีกระเพาะอันเดียวของทุกสิ่งทุกอย่างรวมลงในกระเพาะแต่ทำไมเรากินวุ้นกะทิไม่ได้เนี่ยทิฏฐิมานะหรือกิเลสที่เราเคยชินกับการทานอาหารคาวแล้วอาหารหวานผลไม้อะไรต่างๆวันนั้นน่ะพอรู้สึกเงียบมีสติขึ้นมาเราคุยตัวเองว่านับแต่วันนี้เป็นต้นไป
ถ้าวันใดที่อยากฉันประทานจะไม่ฉันถ้ามีกิเลสตัณหาอยากฉันประทานด้วยความอยากจะไม่ฉันจะฉันประทานได้ก็ต่อเมื่อไม่มีความอยากสัญญาใจตัวเองไว้ตั้งแต่วันนั้น When practicing around food, if I was to just relate going back to when I was a anagarika at Wat Papong, in those days the anagarikas, they took their meal in a white bowl, kind of this large white bowl, and everything would just all be put in there. And there was this one day I was eating my food. By the time I got to a dessert that I was wanting to eat, normally eating, it was like a coconut dessert. However, it had a spicy chili sauce had already gone over it. And when I put it into my mouth and started chewing on it, the whole thing just seemed disagreeable to me, and I spat it out. And I was got quite indignant with myself about this, and asked myself, well, why is it you can't eat this? And asking myself, in the stomach of a person, are there spaces for savory foods, for desserts, for fruits and stuff like this? You know, why is it you can't eat this? It all just goes down into the one stomach. And so I made a resolution to myself that from this day onwards, I would never partake of food with greed. And any day that greed arose within me towards food, then I would not eat on that day. หลังจากวันนั้นพอจัดพระทหารเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนพอหลวงพ่อชาฉันพระทหารพระอาวุโสพระเถระก็ฉันมาเป็นลำดับจนถึงพระผู้น้อยแล้วถึงสมณเณรค่อยถึงพระขาวเนี่ยเราก็พิจารณาอาหารก่อนฉันโดยไม่รู้ตัวไม่ได้เรียนกรรมฐานจากใครไม่ได้ฟังจากใครแต่ว่ามันคิดเองว่าจะต้องพิจารณาอาหารนี้ไม่ให้เกิดความอยากจึงจะฉันพระทหารได้ถ้าฉันพระทหารด้วยความอยากจะไม่ฉันสัญญาตัวเองไว้แล้วนั้นสติปัญญาจะพิจารณาอาหารในกะละมังให้เห็นเป็นปฏิกูลให้เห็นเป็นธาตุสี่บ้างพอจิตมันพิจารณาแล้วจิตมันก็เป็นอุเบกขาแล้วก็มีสติในการรับประทานอาหารตั้งแต่เป็นพระขาวหรือเป็นเณรหรือเป็นพระก็ลำดับขึ้นไปเรื่อยทุกวันจะต้องพิจารณาอาหารก่อนฉันแต่ว่าพิจารณาด้วยใจมองอาหารแล้วพิจารณาเห็นเป็นปฏิกูลหรือไม่ก็พิจารณาแยกเป็นธาตุดินธาตุน้ำลมน้ำไฟตอนไม่รู้อะไรแต่จิตมันรู้ว่าจะพิจารณาไงกว่าจะมารู้จริงก็พรรษา3แล้วไปเห็นตำราวิสุทธิมรรคแล้วก็ไปทำคำสารหนังสือไปเปิดดูมีกรรมฐานการพิจารณาอาหารเลยเป็นคุณสัญญาด้วยซึ่งเราทำมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว Since being an anagarika, back in those days at Wat Papong, when the meal was about to commence, Venerable Ajahn Chah would ring the bell, and then he would start eating, and then it would gradually go down the line. The elders and then the more junior monks would start eating, going down the line, and so this gave me time to reflect upon the food which was in the vessel in front of me, even though nobody had given me instruction upon doing this, because I'd made this determination not to eat food with greed. Then I reflected on the food that was in front of me, and I looked upon it as just seeing the loathsomeness of the food that was in front of me, or I would contemplate it in terms of being the four elements of earth, water, air and fire. And through contemplating like this, I was able to make my mind equanimous. And once the mind was equanimous, then I was able to eat my meal without having any greed arising towards any of the food. And so this was the way I practiced every day around mealtime, contemplating the food before eating it, so as to not allow greed to arise. And it wasn't until I had about 3 rains retreats that I flicked through the book, the Visuddhimagga, and saw that actually that what I was doing was actually one of the
Kammatthana, the themes of meditation that we can practice. I saw that this contemplating food like this was actually one of the themes of meditation. เวลาบวชตอนหลังมาบวชเป็นเณรแล้วหรือบวชเป็นพระขึ้นมาแล้วเนี่ยอาหารที่มาเนี่ยเราถือธุดงควัตรนะปกติมีธุดงควัตรแล้วฉันนนเดียวอยู่แล้วอาสนะเดียวอยู่แล้วลุกจากอาสนะไม่ฉันแต่เราเพิ่มธุดงควัตรที่มีอยู่แล้วถูกจริตเราว่าฉันภาชนะเดียวคือฉันแต่ของแต่ในบาตรเนี่ยอันนี้เป็นธุดงควัตรอยู่แล้วเราก็เป็นข้อวัดของเราว่าเราต้องฉันภาชนะเดียวอันนี้ก็บางทีหลังวันพระวันหนองพงก็จะมีโอนตินก็จะชงมาหลังวันพระเนจิชงโอนตินมาแล้วพระทุเทศจะแจกปกติล่ะเราโอนตินเนี่ยเราฉันอยู่แล้วถ้าเรามีแต่ว่ามองดูกำลังแจกลงมาถึงเราเฮ้ยวันนี้ไม่อยากฉันนะว่ารู้ต้องลงบาตรเพราะว่าเราฉันมีข้อวัดเนี่ยฉันภาชนะเดียวในบาตรแต่ไม่อยากฉันน่ะกำลังมาแล้วแต่ก็ต้องให้ฉันพอเอาแก้วยื่นไปรับเสร็จแล้วก็เวลาให้พรแล้วก็แอบใส่บาตรเพราะว่ามันต้องขูดเกากิเลสเจ้าของมันไม่อยากเอาแต่ต้องเอาแก้วไปรับแล้วเสร็จแล้วก็เวลาเขาฉันแล้วก็แอบใส่ไปเนี่ยฝึกเป็นนะบางทีอาหารมาเนี่ยอาหารที่เขาแจกมาเนี่ยอยากฉันมากๆอันนี้ชอบอยากเอามากเมื่ออยากจะตักก็3 ช้อนสติต้องทันนะเรารู้ว่าอยากฉัน3 ช้อนเอาช้อนเดียวแก้แบบนั้นแก้ในปัจจุบันเลยอันนี้ไม่เคยชอบเอาช้อนเดียวตักก็3แทนเมื่อกี้นี่สลับแบบนี้ต้องแก้ไปแก้มาแล้วพอเลือกอาหารลงในบาตรเรียบร้อยเนี่ยก็ต้องพิจารณาอาหารก่อนฉันอีกพิจารณาอาหารก่อนฉันแล้วก็ต้องเข้าอุเบกขาให้ได้คือพิจารณาอาหารแล้วให้จิตเป็นอุเบกขาหนึ่งบางทีถ้าเราพอบวชขึ้นไปเรื่อยๆบางทีพิจารณาไม่ทันหลวงพ่อฉันแล้วพับเอาโสฉันแล้วพับต้องเข้าสมาธิเราฉันเพิ่งจะได้เพราะว่าพระเขาจะรอฉันเป็นลำดับลงไปไงเราก็ต้องเข้าสมาธิเราฉันแล้วก็พิจารณาในขณะฉันหรือไม่ก็ฉันเสร็จแล้วแล้วก็แต่ก่อนก็เลิกพร้อมกันพอฉันเสร็จแล้วเนี่ยพระ40-50 รูปอะไรก็จะใครฉันเสร็จแล้วก็นั่งรอเราก็ถือโอกาสเลยตอนแรกเราเข้าจิตเข้าสมาธิฉันเสร็จแล้วพิจารณาไม่ทันเราพอฉันเสร็จแล้วเราก็นั่งพิจารณาอาหารในกระเพาะพิจารณาอาหารรีเป็นคุณสัญญานะพิจารณาคือไม่พิจารณาก่อนฉันก็ขณะฉันในหลังฉันพิจารณาทุกวันทำอยู่4 ปีเนี่ยไม่มีวันใดที่ฉันประทานด้วยความอยากพูดได้ง่ายเลยเพราะเรากลัวไม่ได้ฉันเพราะว่าถ้าฉันด้วยความอยากก็จะไม่ได้ฉันเราก็ต้องพิจารณาอาหารก่อนฉันแล้วพิจารณามันก็คล่องพิจารณาทำจิตให้เป็นเบกขาได้แล้วก็ฉันฝึกบางทีเอานี้ก่อนอย่าค่อยๆไป When practicing with food, when I first ordained, I put the austere practices into use, the Dhutanga practices, and so with food there's the eating of one meal, and then there was the having your meal in the one sitting, and also I decided to keep the practice of only eating in the one vessel, and so that meant everything had to go into my bowl, and with no exception. And so back in those days at Wat Papong, on the morning after the all-night practice, there was a special treat at mealtime that would be a cup of Ovaltine, and it was something that I would normally like, Ovaltine. And so I had my cup there, and when the monk would come down the line with the kettles serving it out, a part of me didn't want to take it because I knew that I would have to put it in my bowl. But then I would force myself to take it, and then once the bell had been rung and it was time to eat the meal, I'd just quietly pour it into my bowl because I was practicing only eating in the one vessel. So that was the way I would always be practicing, always finding ways to go against the grain. And so, say for example, when the food would come down the line, you may see particular dishes which you like, and you may think you want to take 3 spoons of that. I would see this, you take 1, or something which may not look so appealing, and you only would think just take 1 of that, take 3 of it.
and just keep working around things like this, always going against the grain in such a way. And this is quite long. Just trying to see if I'm getting it all here. Oh, sorry. Yes. And then, as I mentioned before, I would always be reflecting upon my food, so as to not give rise to any greed. And it was most common for me to reflect upon food before eating. The purpose of the reflection was to make my mind equanimous towards the food that was in my bowl, so that I would not eat with greed. And so this I tried to do every day. Sometimes there were some occasions where I did not have enough time to do that, because the bell had already rung and things were starting to move. And so I'd just quietly compose my mind for a short instant and just make the mind equanimous like that, and then do that before starting to eat my meal. And then there was also this practice that we had to get up at the same time once the bell was rung. And so sometimes I'd finish my meal, and then I would contemplate the food again, the food that I'd already eaten as it gone into my stomach, and I'd be reflecting upon the food once again. And so there was these approaches. You could either contemplate food before eating, during eating, or after eating. And so I can clearly say that in the first 4 years of practice, when I'd be practicing strictly like this, there was never one day that I consumed food while having any greed within my heart. ครับ แต่ว่า บางครั้งเนี่ยแต่สติต้องทันนะเพราะเราฝึกสมาธิทุกวันเนี่ยพอบางวันเนี่ยเห็นอาหารมาเนี่ยแล้วจิตกิเลสดิ้นรนมากอยากจะฉันเนี่ยอาหารนั้นเนี่ยแบบนั้นบางทีก็หักเลยคือจะผ่านหรือจะไม่รับถ้าเราเห็นว่ากิเลสอยากจะฉันมากก็ต้องแก้เลยคือไม่ฉันผ่านไปฝึกแบบนั้น I would also train myself. I would see a particular dish and I recognized, I could see I wanted to eat that. They would see the greed arise, so just pass it on, just not have it at all. มีอยู่ครั้งหนึ่งจำได้บวชพรรษาหนึ่ง ไปอยู่บึงเขาหลวงแต่ก่อนนั้นตอนเป็นฆราวาสเคยฉันข้าวเหนียวถั่วดำแล้วชอบแล้ววันนั้นมีข้าวเหนียวถั่วดำมาแจกพระองค์ละถ้วยวันนั้นจองไว้แล้วข้าวเหนียวถั่วดำเข้ามาแจกพระองค์ละถ้วยที่บึงเขาหลวงนะเราก็กล่าวว่าไม่ฉันมานานแล้วไม่เจอนาน ก็เราก็ถือธุดงค์วัดใช่ไหมเพื่อนจะฉันในถ้วยก็แล้วแต่เราก็ใส่ในบาตรแต่ก็แอบไว้นะแอบไว้ข้างหนึ่งข้างบาตร แอบไว้ข้างหนึ่งแอบไว้ข้างเพราะเรากะจะฉันน่ะกะว่าชอบฉันก็เดี๋ยวตัวดำก็หลบไปข้างหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยแจกเรียบร้อยปิดบาตรพอให้พรเสร็จก็เปิดฝาบาตรแล้วพิจารณาก่อนฉันแบบที่เคยทำข้าวเหนียวตัวดำเนี่ย มันอยากจะตักใช่ไหมเดี๋ยวพอปิดคือให้พรเสร็จเราจะฉันนั่นนี่แหละ แต่คือว่าสติมันทันอย่างอยากจะฉันใช่ไหมอยากฉันนี้ใช่ไหมคุกผสมคุกไปจนรสชาติในบาตรเหมือนกันหมดฉันไปทุกคำมันเหมือนกันหมดเลยมันหารสข้าวเหนียวตัวดำไม่ได้ หารสข้าวเหนียวตัวดำไม่ได้ Another example of how I'd practice with food, with going against the kilesa of greed, would be I could relate an incident when in my first pansa staying at Lumpur Jan's monastery at Bung Khao Luang. There was a day where there was a dessert came down the line, and it was sweet sticky rice with the red bean, and it was a dessert that I liked, and I'd not had it for quite some time as well. And so I thought, okay, so this came and I had some, and I put it in a nice spot in my bowl, thinking that okay, I'll eat this first. And then once the bell was rung and I started contemplating my food, my mindfulness was aware of this feeling of greed towards that, and so I solved that by taking my spoon and just stirring everything up in the whole bowl, just mixing it all up
just into mixing it all through, and so everything tasted the same. You could not find the taste of that sticky rice and sweet beans in my bowl because everything had the one taste, and so that was the way I managed to deal with that particular incident. ตกลงก็เลยไม่รู้รสชาติว่าข้าวเหนียวถั่วดำเป็นยังไง แต่ว่ากิเลสนะจะเล่ากิเลสภาคต่อไปให้ฟังไปล้างบาตร พอไปล้างบาตรเนี่ยล้างบาตรทำความสะอาดบาตรก็เพื่อนก็ล้างอยู่ใกล้กิเลสโหยหานะกิเลสโหยหาสิ่งที่ผ่านมาแล้วถามเพื่อนเฮ้ยเมื่อกี้ได้ฉันข้าวเหนียวถั่วดำไหม กิเลสหลอกอ่ะเพื่อนได้ฉันเป็นทำไมล่ะบอกว่าอร่อยไหม อร่อยโอ้ยอร่อยคอยยังชั่วเลยถามได้ฉันไหมแล้วได้ฉันอร่อยไหมอร่อยเราก็ล้างบาตรเลยกิเลสมันโหยหาอยากจะรู้รสชาติอีกอยากรู้รสชาติอร่อยขนาดไหน Continuing with that same incident, so I did manage to go about eating my food objectively that day. However, the kilesas still hadn't really put the issue down. And once we'd finished the meal and we'd gone out there and we were outside washing our bowls, the kilesas were still very curious to know what was it like. So I remember washing the bowl and asking one of my friends, "Did you eat the sticky rice and red beans?" And they said they did. And he says, I said, "What did it taste like? Was it delicious?" I asked him, "Was it delicious?" Just for that satisfaction of knowing. ยังจำได้ทุกวันนี้ I can still remember that right until this day. นั่นต่อสู้เรื่องอาหารทุกสิ่งทุกอย่างเลยทุกวันถ้าต่อสู้เรื่องอาหารถ้ามันอยากฉันก็จะคุกประจำ ขนาดเคยเว้นไว้แล้วนะวันพระจะให้ฉันแบบสบายนะพอฝึกมากนะวันพระที่จะให้ฉันแบบสบายวันพระนะจัดอาหารเลี้ยงอาหารคาวอาหารหวานผลไม้วันพระนี่ให้สักครั้งให้สบายซะหน่อยพอมองดูแล้วพิจารณาแล้วก็ยังเกิดความอยากอีกก็ต้องคุกอีกเนี่ยต้องทรมานอีกก็ไม่ให้ฉันอยากสบายหรอกก็ฝึกไปนะ So I'd always be working with food like that, always going against, putting up a fight against it, and even sometimes thinking on the observance day, on the one prat, and putting the food in my bowl, just putting it all, laying it out all right, and just thinking, okay, I'll ease off today. And then just sort of seeing that kind of the greed, even if it wouldn't be that strong, just seeing it, mindfully seeing that arising. You just have to get the spoon back in there and stir it all up again. And so I'd always be working with food like that, just going against my desires. นี่เราฝืนในนี้แต่เราพอใจนะฝืนแล้วพอใจเพราะว่ามันต่อสู้กับกิเลสในใจเจ้าของมันก็ส่วนมากก็โดยมากก็จะชนะเพราะว่าทุกครั้งจะเข้าเบกขาให้ได้แล้วก็ฉันฝึกเป็นเนี่ยมันสนุกดีก็ต่อสู้ในเรื่องอาหารเป็นแบบนี้ที่เราฝึกมา This is the way that I practiced then with food, and I was happy to be content to be practicing like that, and sometimes it would always give rise to this happiness because you're going against the kilesas, and every day I was able to win and eat my food equanimously and objectively. ส่วนเรื่องจีวรเครื่องอาศัยนี่เราก็จีวรผืนแรกเราใช้4 ปีกว่าปะส่วนมากก็ปะจนผ้าปะมากกว่าผ้าผืนเดิมก็ฝึกแบบนั้นก็ฝึกมักน้อยสันโดษก่อนมีใบขานมากแล้วแต่ก็ใช้แต่ประหยัด Likewise with the other requisites, I would always use them in moderation, and so my first robe, my first G1, I used that for 4 years, and by the end of its life, there were patches on the patches, and there was more patch cloth than the original cloth. And so I just would keep, with all the requisites, I would always use them in moderation. สังฆาติเขาใช้ผืนแรกรู้สึก8 ปีใช้ที่แรกที่เปลี่ยนว่าจีวรสังฆาไม่เท่ากันก็เลยเปลี่ยนนั้นก็จะไม่เปลี่ยน My first sangati, my outer robe, I used that for must be 8 years. And the only reason I changed that was because when I changed my inner robe, my G1, they weren't the same size when you put them together. And so it caused me to have to change my outer robe, my sangati. ส่วนเรื่องเภสัชยารักษาโรคเนี่ยการฝึกทีแรกของเราเนี่ย
นะเราจิตตอนที่ตั้งใจบวชจิตมันจะเข้มงวดตึงไปข้างหนึ่งว่ามันมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรานะร่างกายนี้กับใจนี้เป็นคนละส่วนกันเนี่ยจิตมันตกลงไปว่าร่างกายมันจะเป็นอะไรก็ช่างจะไม่สัญญามันตกไปมันเอียงไปข้างหนึ่งWhere, with regards to the requisites of medicines, my approach was a bit extreme on one side, thinking that, well, this body is not mine, and so I thought, well, however it is, then just let it be that way. I wasn't going to take any medicine, and so there was a period there of a number of years where I wouldn't take any medicine.โชคดีบวชใหม่ๆไม่ค่อยป่วยอะไรมากมีแต่ว่าเป็นไข้เป็นหวัดถ้าเป็นหวัดเป็นไข้นี่จะไม่ฉันยาเลย7 วัน10 วันให้หายเองจะไม่ฉันยาเลยนะ4 ปีไม่เคยมียาพาราหรือว่าดีโคเจนลงกระเพาะเลย4 ปีมีแต่ยาแก้ท้องเสียเนี่ยอนุญาตอย่างเดียวว่าถ้าท้องเสียในวัดจะไม่ฉันยาแต่ถ้าไปกิจนิมนต์กิจธุระข้างนอกเนี่ยถ้าท้องเสียเวลาเดินทางไปนอกเนี่ยจะอนุญาตอนุโลมตัวเองให้ฉันยาได้เพราะว่าต้องไปเกี่ยวข้องคนภายนอกแต่ถ้าอยู่ในวัดเนี่ยถ่ายไงถ่ายไปจะไม่ฉันยาโชคดีว่าไม่ได้ป่วยอะไรมากเป็นหวัดทุกปีอย่างมากก็ปีครั้งมีน้ำมูกไหลเจ็บคอเป็นไข้ก็ช่างเถอะไม่ฉันยาจะใช้ธรรมโอสถทำสมาธิ I was fortunate that in my first 4 years that I did not have any major illnesses of any kind, and so they'd just be the smaller, more common ones like having the flu, runny noses, sore throats, diarrhea, and so for any of these ailments, I wouldn't take any medicine for them. No matter, say for example, no matter what the diarrhea was like, if I was in the monastery, I'd just let it run its course, but I would never think of taking any medicine for it. I would only make an exemption for diarrhea only. If I had to travel, then I would take medicine so that it would stop the diarrhea so that I could travel. But otherwise, I would just let all illnesses run their course with this attitude, well, they came by themselves, well, they'll go by themselves as well. แต่ว่าเราต้องมีกำลังใจที่ดีนะว่าเราใช้ธรรมโอสถที่เราปวดหัวเนี่ยเป็นไข้ปวดหัวเนี่ยเราก็จะพิจารณาร่างกายพิจารณาปวดที่ไหนเมื่อปวดหัวปวดที่สมองเนี่ยเราก็จะพิจารณาหมดพิจารณาสมองเนี่ยพิจารณาเยื่อในสมองให้เป็นธาตุแล้วจิตเราจะรวมเป็นสมาธิเมื่อจิตถอนด้วยความสงบออกมาเนี่ยมันก็จะหายเราฝึกเหมือนนั้นมันคล่องเราทำได้นะแต่ก่อนใช้ธรรมโอสถนี้มันก็เลยไม่กลัว When sick, I would use the Dhamma practice as my medicine, and so I would just sit meditation and reflect upon the body. And so, say for example, if I had a headache, then I just reflect upon the brain and contemplate the membranes and things inside the brain, and just to reflect upon the body in this way and see the nature of the body. And so this was how I would deal with illness, and by entering concentration through reflection and developing concentration, this was the way that I could contend with the painful feelings of sickness. แต่นี่มันก็แล้วเราคิดว่ามันเป็นความตั้งใจของเราบางทีเราป่วยพรรษา1พรรษา2พรรษา2พรรษา1พรรษา2เนี่ย1ผ่านแล้วน่าจะช่วงพรรษา2ที่เราป่วยโดยไม่รู้สาเหตุเราเหมือนในโลกนี้ไม่มีอากาศหายใจไม่เข้าปอดตอนเช้าไปทำวัดที่ศาลาวัดหนองพงไปนั่งสมาธิก่อนเราเหมือนไม่มีอากาศไม่ไหวเลยนี่ใกล้ถึงเวลาทำวัดเราคิดว่าไม่รอดแน่เลยกลับพระว่าไปตายกุฏิดีกว่าพยุงตัวเองไปสู้ที่กุฏิไปนั่งสมาธินั่งไม่ไหวก็นอนสู้ไม่ได้ฉันข้าวหรอกวันช่วงนั้นพอดีเพื่อนฉันเสร็จแล้วก็มาเยี่ยมที่กุฏิเป็นหายไป
ก็ถามเป็นไรไม่ค่อยสบายนอนคุยอยู่เขาอยู่ที่หน้าต่างมันกุฏิหลังเล็กๆบันได5 ขั้นเขาตัวสูงเขาโผล่หน้าต่างให้เรานอนอยู่แล้วไม่เป็นไรไม่สบายเขาก็ดีนะไปเอายาหอมยาน้ำร้อนมายาหอมมาให้เราบอกว่าฉันยาหน่อยตอนนั้นเราเข่งเนี่ยเราว่าไม่ฉันหรอกทำไมไม่ฉันล่ะมันเป็นเองให้มันหายเองเราเด็ดเดี่ยวนะมันเป็นเองให้มันหายเองมันอยากเป็นก็ช่างมันเพราะเราไม่อยากให้มันเป็นเมื่อมันอยากเป็นเองให้มันหายเองไม่หายก็ช่างมันเราก็ให้เพื่อนเราอยากกลับไป I can remember a time when it must have been around going on for my second pansa or had 2 pansa and coming out for the morning meeting and just had this feeling like I was completely unable to breathe, as if there was no oxygen available for me to breathe, and I just felt really bad. So I thought, well, if I'm going to die, I'll go and die at my kuti. So I left the meditation hall and went to my kuti. Tried sitting for a while, and that just felt really bad. And so I tried keeping my awareness while in the lying posture. And on that day, I didn't go off an alms round. And in the period after the meal, a friend noticing that I hadn't eaten that day stopped by my kuti. And my kuti was just not a very high one. It was only a few steps up. And he was able to look in through the window and asked how I was. And I said I wasn't feeling very well. And so he went away and got some like these Thai medicines which you just mix with water, and it's got herbs and smelly things and stuff in it which you can take. And he brought that back, and I was kind of resolute because I'd already made this determination that I wasn't going to take any medicine. I just says to him, thank you, but you can take that away. I says, I didn't want the body to get sick, but it got sick by itself. If it wants to be sick, then it can get better by itself. But I'm not going to take any medicine for this. And so I just had him take the stuff away and just let the illness run its natural course. อันนี้พูดถึงเรื่องเภสัชยารักษาโรคที่เกี่ยวข้องปัจจัย4นะแต่ไม่ต้องทำถึงแบบเราหรอกอันนี้เป็นเฉพาะวันที่เรามีนิสัยเป็นนี้แต่ว่าไม่ต้องทำนี้อันนี้พูดให้เป็นประสบการณ์แค่นั้นให้ฟังว่าเราฝึกมาเป็นนี้ให้เรื่องเภสัชเรื่องเสนาสนะเราก็ฝึกแบบทุดงควัตรแล้วแต่ท่านจะจัดให้แต่ว่าถ้าท่านให้เลือกเนี่ยวันหลวงพงเนี่ยถ้าเข้าไปกุฏิว่างเราจะเลือกกุฏิเล็กๆกุฏิที่ทำความสะอาดง่ายไม่ต้องดูแลมากเพราะเราเน้นนั่งสมาธิเดินจงกรม This I'm just relating to you just to let you know how I practice, but it's not as if I'm expecting you to take the same approach that I did. This was the way I practice for myself. And so with regards to the dwellings, the Senasana Wata for monks, I always took the approach of just taking whatever kuti was made available to me, was given to me by the kuti master. And however, if ever I did have a choice, I would always choose a small one because of the minimum maintenance required, the cleaning, because I was always putting more emphasis on just sitting and walking in meditation. เมื่อเราหาปฏิปทาที่เหมาะสมได้แล้วเช่นเรานอนขนาดไหนยิ่งจะพอดีสำหรับเราฉันพัฒนาขนาดไหนยิ่งจะพอดีสำหรับเราเวลาที่เหลือเป็นเวลาทำความเพียรของเรา Once I had found just the right balance with using the requisites to go about my practice, then I was able to go on with my practice. For example, how much food I needed, how much sleep I needed, and just finding the right amount of these, and then that's an aid for going on with one's practice. ส่วนเรื่องการประลบความเพียรนะเราประลบความเพียรในใจเราได้ทุกวัน ทุกวันเราประลบความเพียรมากที่ว่าตื่นตั้งแต่ตี 2เดินจงกรมมานั่งสมาธิจนถึง4 ทุ่มวันหนึ่งเรานั่งสมาธิเดินจงกรมไม่ต่ำกว่า 8-9 ชั่วโมงทุกวันนอกจากอาพาธ And every day I would put a lot of effort
into my practice, and only sleeping 4 hours, I would normally be getting up at 2 o'clock, and other than having to do the communal duties and what have you, then the rest of the time was for my formal practice. And so every day I would be doing no less than 8 to 9 hours of formal practice a day, whether it be the combination of both sitting and walking. And it would the only time it would be less than this if ever I was feeling sick. เราทำความเพียรเนี่ยโดยมากก็โชคดีอย่างว่าจิตสงบได้ง่ายตั้งแต่แรกนั่งสมาธินั้นก็สงบได้ง่ายจะเดินจงกรมก็สงบได้ง่ายไม่ทำความเพียรมากๆมันก็ต่อเนื่องนั่งสมาธิก็สงบเดินจงกรมก็สงบหรืออยู่ในบททั่วไปยืนเดินนั่งก็สงบต่อเนื่องไปตลอดทั้งวัน I was fortunate that I was able to make my mind peaceful quite easily while practicing, whether it be sitting or walking, and so throughout the day while practicing in either of these postures, sitting and walking, my mind, I could make it peaceful. So this was enabled me to develop continuous mindfulness throughout the day. แต่ก่อนก็สมาธิไม่ต่อเนื่องส่วนมากสงบเวลานั่งกับเดินตอนหลังก็สามารถที่ทรงสติสมาธิในบททั่วไปได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับ Originally, mindfulness was not so continuous. There would be breaks of it throughout the day, but then over time, just with increasing the practice and just as time went on, then mindfulness was maintained right from the waking moment and right up until going to bed at night. เพราะฉะนั้นสติมันจึงเห็นกิเลสได้ง่ายเพราะว่ามันมีสมาธิมันจึงเห็นกิเลสตั้งแต่อย่างหยาบที่เกิดขึ้นในใจ สติปัญญาก็เห็นได้ชัด And therefore, with this continuous mindfulness is more readily able to see the defilements whenever they arise within the mind. You see them more clearly. แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ขี้เกียจนะบางวันก็ขี้เกียจแต่เราถือภาษิตของคำสั่งสอนหลวงพ่อชาท่านบอกว่าขยันก็ให้ทำความเพียรขี้เกียจก็ให้ฝืนทำนี่หลักของเรานึกถึงคำสอนท่านพอวันนี้เราขี้เกียจปกติเรานั่งสมาธิเดินจงกรมวันละ 8-9 ชั่วโมงไม่น้อยกว่านั้นเราก็ทำครึ่งหนึ่งของวันขยันอย่างน้อย4 ชั่วโมง It wasn't as if there was never the odd day where I would feel lazy. There were. And however, if this emotion ever arose in me, just sort of feeling a bit lazy on certain days, then I would reflect upon the teaching of Ajahn Chah's. He would always say, when you're feeling diligent, you go about the practice. When you're feeling lazy, you go against the grain and continue on with your practice. And so I'd always recollect on that. And so normally I'd be practicing for 8 or 9 hours a day. And so on any day where I would be feeling more lazy, I'd always think of Lumpur Cha's words and do at least half the amount of what I would be doing on a normal day. แต่ทำความเพียรสนุกนะ เพราะว่ามันเพลิดเพลินนะมีวิหารธรรมเครื่องอยู่ของสมาธิแล้วก็สติปัญญาซึ่งพิจารณาละกิเลสไปเรื่อยๆมันก็สนุกเพลิดเพลิน However, on the practice is very enjoyable and it's a lot of fun because making the mind peaceful, developing concentration, it's something which can sustain one, and so it makes you feel good, and through the development of concentration, then it's giving rise to the mindfulness and wisdom, the satipanya, where one is then able to be letting go of the kilesas within one's heart. ทำความเพียรในนี้ไม่ใช่ว่ามันเบื่อหน่ายนะไม่เบื่อหน่ายมันสนุกเพลิดเพลินว่ามันมีความพอใจในการทำความเพียรเพราะมันได้รับผลคือความสงบของใจและสติมันก็ปัญญาก็ทันต่อลมแล้วก็สามารถที่จะละกิเลสละลมได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆขอโทษอาจารย์บางทีไม่มีความรู้สึกเบื่อหน่ายมันไม่เบื่อหน่ายมันเพลิดเพลินในการที่จะปรารภความเพียรอยู่In my practice, there were never any feelings arising where I just kind of feel disenchanted or weary of doing the practice. It was always something enjoyable for me, just working hard at the practice and going against things. And จึงเราไม่ค่อยมีปัญหาใครว่าเราไม่สนใจใครเลยถึงเวลากิจส่วนรวมเราทำพอเสร็จแล้วเราดีดตัวเข้าทางเดินกรมนั่งสมาธิพ
พอฉันเสร็จตอนเช้าที่เมืองไทยเราฉัน8 โมงเสร็จแล้วก็ล้างบาตรเช็ดบาตร9 โมงกว่าก็เสร็จแล้วจาก9 โมงถึงบ่าย 3เนี่ยเรามีแต่เดินจงกรมนั่งสมาธินะมันจะไม่ถึงได้ไงเราไม่พักมีแต่เดินจงกรมสลับกับนั่งสมาธิปริยัติหนังสือเราก็ไม่อ่าน My developing my practice in Thailand, we generally have our meal at 8 o'clock in the morning, and so by the time we finish the meal and wash our bowls, it's shortly after 9. And because I wasn't socializing much or paying a great deal of attention to the people around me, and that way I just go straight back to my kuti if there was nothing happening and go on with my practice. And so, say if you were to think that in the period of just shortly after 9 o'clock until 3 o'clock chores, that was time where I just alternate between sitting and walking and just keep developing my practice all the time like that. ตอนเมื่อกี้เราอยู่บึงเขาหลวงสาขานะพรรษาหนึ่งตอนเย็นทำ3 โมงเย็นทำกิจพอทำกิจเสร็จแล้วเนี่ยหมู่คณะก็ไปส่งน้ำกันนะส่งน้ำที่บึงจะเอาผ้าอาบไปเอาขันสบู่อะไรไปเราจะแอบดูหมู่คณะไปหลายองค์เราไม่ไปให้เขาไปส่งน้ำเราเดินจงกรมพอเขาทยอยกลับมาแล้วจากบึงที่จะส่งน้ำปั๊บเราจะไปเงียบๆคือเราไม่คุกคีเราจะแอบไปส่งน้ำคนเดียวหรือว่าบางทีเจอเพื่อนคนอื่นก็คน2 คนแล้วก็จะไม่ค่อยคุกคีเราจะหาโอกาสที่จะหลีกเพื่อนตลอดตอนทำกิจเสร็จนะครับตอนทำกิจเสร็จเขาจะไปส่งน้ำที่ท่าน้ำแล้วจะเจอกันแล้วจะคุยกันอะไรต่างๆเราก็จะเลี่ยงWhen I was living at Lumpur Jan's monastery in Bung Khao Luang, where I spent my first rains retreat there, after doing the communal chores, when everything was finished, then the majority of the community would go off to, there was a very large pond there, and there'd be a bathing area there, and the monks would all go out there at the same time and take their showers or baths, whatever you want to call it. But I wouldn't go there. I would always wait for everybody to come back, and then I would go out there just quietly by myself because I wasn't into socializing. I was more interested in just keeping a watch over my own mind. And so by the time I would go out there, maybe there would just be a couple of stragglers still there, 1 or 2 monks or something, and things were much quieter, and I'd have my bath and then go back and continue with my practice. ส่วนมากจะมีสติสำรวมดูกิเลสในใจเจ้าของไม่เคยส่งจิตไปข้างนอกหรอกไม่เคยสนใจคนอื่นจนมีครั้งหนึ่งพรรษา2ล่วงแล้วน่าจะเกือบ2 ปีแล้ว2 ปีเศษน่าจะเกือบ2 ปีพรรษาล่วงไปแล้วพรรษา2ล่วงไปแล้วบิณฑบาตไปอยู่วัดป่าศรีมงคลหลวงพ่อศรีคือมีพระเพื่อนชวนไปอยู่ตอนฤดูหน้าหนาวแล้วก็มีพระน้อยตอนนั้นมีหลวงพ่อศรีอาจารย์สุภาพท่านอาจารย์เปียกและเราแล้วก็มีเนนไม่กี่รูปนี่บ้านคนน้อยอันนี้วันนั้นหลวงพ่อศรีพาพระไปกินนิมนต์เราต้องควบบิณฑบาตต้องบิน2 หมู่บ้านคนเดียวปกติ2 คนไม่ใช่เนี่ยบิณฑบาตบินกับพระอาวุโสรูปหนึ่งแล้วพอบินออกจากหมู่บ้านอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นเรื่องเจอควายป่าควายบ้านอันนี้บินบาตออกมาบินบาตมาแล้วระหว่างเดินรับบาตรพระอาวุโสแล้วเดินตามหลังท่าน พอรับบาตรเราผ่อนจิตออกไปส่งจิตออกไปดูทางเดินที่เป็นดินทรายไปเห็นรอยอะไรบนพื้นทรายเยอะมากเห็นรอยบนพื้นทรายเยอะมากแต่ว่าเรามันดูแล้วมันรอยอะไรมันคนไม่ฉลาดดูมันรอยอะไรก็เลยว่าดูแล้วก็ไม่รู้ว่ารอยอะไรมันเป็นหลายๆรอยมันพื้นทรายทางเดินดินทรายก็เลยถามพระอาวุโสที่เดินหน้าไป2 องค์ท่านนี่รอยอะไรท่านก็อาจารย์เปี๊ยกพูดง่ายๆถามท่านอาจารย์นี่รอยอะไรท่านอาจารย์เปี๊ยกหันมารอยอะไรฐานรอยอะไรที่ไหนนี่อาจารย์รอยอะไรชี้ท่านดูโอ้ยท่านหัวเราะกากเลยรอยเท้าไก่ก็ไม่รู้เรื่องรอยแล้วท่านก็ถูกคิดท่านนี่ไม่ส่งจิตออกนอกเลย
ท่านรู้ใช่เราไม่ส่งจิตออกไปเราไม่ส่งไปดูแต่ว่าท่านไม่ส่งจิตออกนอกเลยใช่ในใจเราเพราะว่าเราไม่เคยดูไม่เคยรู้จักรอยอยู่มา2 พรรษาเกือบ2 ปีไม่เคยรู้จักรอยเท้าไก่ทั้งที่อยู่วัดหนองกระพงไปบิณฑบาตทุกหมู่บ้านจะเห็นไก่แม่ลูกหรือว่าเดินเป็นฝูงหรืออยู่บึงเขาเหลืองก็ตามก็จะเห็นไก่ทุกบ้านจะมีไก่จะเดินหน้าแต่พอดีจิตที่เราเห็นเราส่งไปแค่ตัวไก่ก็เห็นเขาเป็นซากศพแล้วไม่เคยยั่งลงถึงพื้นดินเขาส่งไปถึงตัวไก่ก็เห็นเป็นซากศพเน่าบ้างแห้งบ้างไม่เคยลงไปถึงรอยเท้าแต่ตอนนั้นพื้นว่างๆไม่มีอะไรก็มองเห็นรอยเท้าเป็นรอยเลยอาจารย์พี่ว่าโอ้ยท่านนี่ไม่รู้จักรอยเท้าไก่นี่ก็จริงเราสำรวมมากพูดถึงการสำรวม My practice was always to have a lot of restraint over my own heart, just to see the kilesas and work with the kilesas in my own heart, and not to pay a great deal of attention to those around me. And I could relate an incident to you of a time where I had 2 pansas. I went off to a branch monastery for a short time of Wat Papongs. The abbot there is Lamposi, and there was a few monks living there. And I was out on alms round one morning with a monk who is a friend of mine. His name's Ajahn Piak, and we just received food at a particular house, and we were about to walk out the house, and I was going to receive his bowl. And I noticed that there was all these footprints in the sand as we were going out. And maybe I wasn't so smart or something. I saw all these prints, and I said to him, Venerable, what are all these prints here in the sand? And he says, what prints? And he looked around, and he said, all of these. And he says, don't you know what chicken footprints are? But then he also said in the same breath, he says, you don't send your mind out anywhere, do you? And because that's the thing he knew that ordinarily when I go out in arms round, I would never send my mind out to look out at anything else. Everywhere you go into, back then, going on arms round, there would always be chickens running around. However, whenever I saw chickens, I'd always see them as being skeletons, and or in states of decomposition, and I'd never gone as far as their feet. And so on that particular day, I wasn't looking at chickens like that, and I just kind of looked at the ground, and there was all these footprints there. And so I asked him what they were, and he had a really good belly laugh and told me that they were chickens' footprints. And so that's just an incident relating about just always having restraint. ก็โชคดีว่าบวชมา2 พรรษาแล้วถึงรู้จักรอยเท้าไก่ So after 2 years of ordaining, I only got to know what chickens' footprints look like. อันนี้พูดให้เป็นประสบการณ์แก่เพื่อนพระเนรนะถ้าเป็นอย่างนี้การที่จะใช้ชีวิตในเพศพระแล้วก็มีประสบการณ์ผ่านมาลักษณะนี้ So just relating some of my experiences since I ordained, just letting you know like how my practice was. ถามนิดนึงตอบยาวไปว่า So you asked a very short question and got a long answer. เล่าให้ฟังเผื่อเป็นประโยชน์ในชีวิตของการเป็นพระเราก็ฝึกหัดมาแบบนั้นแต่ท่านอาจารย์ก็มีประสบการณ์เยอะท่านก็เป็นชอบวิเวกมาแต่เดิมแล้วก็ได้ยินท่านพระอาวุโสชอบเป็นพระมาจากต่างประเทศแล้วชอบไปวิเวกตามที่ต่างแต่ถึงเป็นพระอาวุโสเราก็ไม่ได้ค่อยได้คุ้นเคยแต่ท่านก็นักปฏิบัติเพียงว่าพระจะทุดงค์เรียนถามจากท่านจะมีประสบการณ์มากกว่าท่านจะรู้เรื่องต่างประเทศหรือการไปทุดงค์ต่างประเทศนี่ก็จะได้ประโยชน์มากก่อนจะไปก็กราบลาท่านถามท่านก็จะแนะนำได้หรอก So just relating this to you as to how I practice and for your consideration.
in your own practice. However, Ajahn Pasano himself is also an elder monk and has done a lot of practice himself, and especially with regards to the monks who asked about going off on Tudong, Ajahn Pasano himself, I've always known from being a junior monk that when I was a junior monk, that Ajahn Pasano was a monk who liked to go out and seeking out places of solitude, so he's got a lot of experience in this. And so when the monks want to go out on Tudong, then when taking leave of Ajahn Pasano, they should also ask him for his advice, because he's got both experience and he also knows America well. He'd be able to give you the advice for going out on Tudong in these parts of the world as well. A question about how to deal with someone very close, a family member who seems to be really determined on a kind of self-destruction course, and hurting themselves and others, and how to kind of approach that. ทางปัญหาก็มีญาติแล้วก็คนนี้ญาติคนนี้ก็ดำเนินชีวิตในลักษณะแบบดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นการทำลายตัวเองมากกว่าไม่ได้ทำลายเพื่อจะได้พัฒนาตัวเองก็การดำเนินชีวิตก็คือว่าก็ทำอะไรในลักษณะว่าก็ใช่ครับเขาก็ใช้ศัพท์ในลักษณะว่าเป็นการทำลายตัวเองแล้วทำไมถามอะไรก็ต้องช่วยแก้กับว่าจะให้คำแนะนำต่อบุคคลแบบนี้อย่างไรครับเพื่อให้เขาแบบเปลี่ยนใจนะครับก็ยากเหมือนกันนะว่าโยมก็ไม่ใช่เป็นโยมก็ไม่ได้เป็นคนนั้นคนนั้นก็ไม่ได้มาฟังว่ามีปัญหาไงก็ยากเหมือนกันที่จะไปบอกเขาการดำเนินชีวิตนั้นก็ควรที่จะแสวงหาความสุขที่แท้จริงไม่ควรที่จะไปทำลายกายทำลายจิตใจเจ้าของพยายามที่จะว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเกิดยากเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ควรที่จะบำเพ็ญบารมีสร้างความดีให้ยิ่งขึ้นไป Be hard for you to actually give advice to a person such as this, and also they're not here to actually listen to it directly, and because sometimes they may not always listen to this advice well from somebody else, but it's very difficult to be born as a human, and so it's important that we go about and live our lives in a more constructive way of developing oneself spiritually by keeping the moral precepts, developing one's mind and developing these spiritual perfections, and to seek out true happiness rather than just seeking out happiness of a more worldly kind, because this can often be very detrimental to oneself, both physically and mentally. ถ้าเขาไม่มีสติปัญญาเห็นเองก็ลำบากเหมือนกันนะถ้าเขาไม่มีสติปัญญาที่จะเห็นเองรู้เองที่จะแก้ไขพัฒนาจิตใจตัวเองก็ลำบากแล้วเราก็ถ้าเราไม่สามารถที่จะแนะนำบอกกล่าวเขาได้บางทีก็ต้องวางใจให้เป็นอุเบกขาเหมือนกัน It can be quite difficult if they don't have both the mindfulness nor the wisdom to actually see what they're doing for themselves, and so you may have difficulty in actually being able to point this out to them where they're going wrong. And so if you notice that you're unable to help them in any way, what is very important is that you are able to develop this attitude of equanimity and just learn how to be with this and put it down. How do I do that? เราจะวางใจเป็นอุเบกขายังไง คือวางใจให้เป็นกลางอุเบกขาคือให้เป็นกลางหรือว่าเราไม่สามารถช่วยเหลืออะไรก็ได้ก็ต้องเป็นแล้วแต่กรรมของแต่ละบุคคลก็ปล่อยไปตามกรรมของเขาเพราะว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนจิตใจเขาได้นะเราก็ต้องวางใจให้เป็นกลางว่าต้องแล้วแต่กรรมของเขาต่างคนต่างมีกรรมเป็นของตน When taking this equanimous attitude, then you have to see that if you realize that you're unable to help them, you're unable to change them,
then you just have to put it down and realize that we beings, we all go according to our own karma. And you just have to let them go according to their own karma. Because you can't change them. A bit ago, Ajahn spoke about happiness and contentment arising from, say, like food, contemplation, and strength. And in my own practice of these sort of things, it's not always immediately obvious, especially when like fasting or doing serious practice, reducing sleep, as to whether or not these practices are helping one or are bringing like too much kilesa to deal with at a time. So maybe can Ajahn speak on the balance or knowing when these practices are actually helpful. เมื่อกี้นี้ท่านอาจารย์พูดถึงในการปฏิบัติของอาจารย์บางทีก็ในการทวนกระแสในการฝืนก็มันจะเกิดความเพลิดเพลินความพอใจที่จะปฏิบัติแบบนั้นก็เนนก็บางทีก็พูดถึงบางทีก็เขาก็ลองอดข้าวหรือทำอะไรหลายอย่างแต่ว่าบางทีก็มันจะทำให้ใจเป็นทุกข์ด้วยครับก็เลยในการหาจุดพอดีสำหรับตัวเองว่าควรจะทำแค่ไหนเพื่อจะไม่ให้ตัวเองเป็นทุกข์กับการฝืนในใจนะครับก็ต้องทวนกิเลสของต้องสังเกตดูเราฝึกหัดลองอดข้าวดูเป็นยังไงแล้วมันไม่ดีแล้วก็บางคนไม่ถูกกับอดข้าวนะเราก็ปรับให้ฉันแต่พอดีอย่าให้มันมากเกินไปอย่าให้มันน้อยเกินไปให้พอดีหมายถึงว่าทำความเพียรแล้วไม่มีนิวรณ์มากหรือมีนิวรณ์น้อยหรือไม่มีนิวรณ์จะได้ทำสติทำสมาธิต่อเนื่องได้ง่ายบางทีถ้าอดอาหารมันทุกข์ไม่ต้องอดอาหารหรอกแต่ฉันให้พอดีอย่าให้มันอิ่มเกินไปถ้าอิ่มเกินไปนั่งสมาธิก็ง่วงเดินจงกรมก็ง่วงเราก็ผ่อนอาหารนี่มันน้อยหน่อยเพียงเพื่อประพฤติบัติภาวนาวันหนึ่งก็ขึ้นหนึ่ง You were talking about fasting. You use fasting as an example. Then you have to look at this. You say, for example, you try fasting, and then you see whether it's agreeable for your body, for your constitution or not. And because it's not always agreeable for every person. And if you find that you try this and it actually creates suffering for you, then you just have to accept that, and then so you can try eating every day, but then you have to find the right balance to food. And so not to take too much. If you take too much, then you will have the nivaranas coming up. You'll have a lot of sleepiness and dullness coming up, which will be an obstacle for you to develop mindfulness and concentration. Likewise, if you take too little, then you won't have energy to go about your practice. And so you have to find this right amount, how much you need to go about practicing for, as we would say, one day and one night, so that when you take your food, you are still able to go about your practice throughout the day and not have to contend with putting up a great fight with any hindrances of dullness and sleepiness which may be coming about if you take too much. ตอนบวชใหม่ ตอนบวชใหม่เราก็ไม่ถูกกับการอดอาหารนะว่าเราก็คิดแบบว่าอาจจะเป็นกิเลสก็ได้คิดแบบง่ายๆว่านึกถึงปฏิปทาพุทธเจ้าพระเจ้าท่านก็เคยทรมานอดภัตตาหารแล้วก็ไม่บรรลุไม่ตรัสรู้ท่านก็มาผ่อนมากลับมาฉันภัตตาหารนี่เราก็คิดง่ายๆว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ลองมาแล้วการอดอาหารนั้นไม่เกิดประโยชน์เราก็เลยไม่อด เราไม่อดแต่เราดูความพอดีเราไงเราไม่อดนะเอานี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวแปลไม่ทัน เราเลยไม่อดอาหาร When I first ordained, I saw that fasting wasn't really suited for me, and also I reflected upon the Lord Buddha himself. He tried all of these things, and ultimately, after doing a great deal of fasting, ultimately he relaxed on that, and he started to take food. And so I thought to myself, well, even the Buddhas tried all of these, and he saw that fasting wasn't the solution, the overall solution for things. And so I myself, I would take food every day. แต่เรามีข้อวัดของเราเองไงคือว่าฉันภัตตาหารเนี่ย เรามีกติกาเราตัวเองฉันอาหารห้ามเหลือตัวเองนะห้ามเหลือแล้วตอนบวชใหม่ๆมันก็บางทีเราก็กลัวหิวตอนเย็นใช่ไหมกิเลสเราก็ตักอาหารไว้พอดีตักมากไปหน่อยตักมากแล้วเรามีข้อวัดเองฉันอาหารห้ามเหลือวันนั้นน่ะฉันอิ่มแล้วแต่อาหารยังมีในบาตรเราก็ทรมานตัวเองคือฉันอีก
ฉันอีกฉันจนหมดฉันจะหมดแล้วก็กลับกุฏิทำกิจธุระเองคือว่าเราแปรงฟันเข้าห้องน้ำเรียบร้อยปฏิปทาเราคือพอกลับกุฏิแล้วเนี่ยทำกิจธุระเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเดินจงกรมสลับกับนั่งสมาธิระหว่างที่เดินจงกรมเนี่ยก็ยังง่วงเพราะฉันอิ่มไงฉันอิ่มมากอ่ะอิ่มเพราะว่าห้ามอาหารเหลือเราต้องฉันไปให้หมดเลยแล้วเดินกรมก็ง่วงนั่งสมาธิก็ง่วงแต่ว่าห้ามนอนแต่สัจจะดีว่าง่วงไงก็ไม่นอนเพราะว่าสัจจะเข้มแข็งมากเลยตรงนี้ง่วงเช่นก็ไม่นอนเดินกรมย่อยอาหารเดินกรมง่วงแต่มันทรมานมันอึดอัดนะฉันมากอ่ะอึดอัดเดินก็อึดอัดด่าตัวเองนะไม่ด่าคนอื่นนะจำไว้นะฉันมากแล้วเป็นยังไงฉันมากแล้วอึดอัดไหมทรมานไหมเนี่ยเดินกว่าจะย่อยอาหารเนี่ยเข็ดไหมเข็ดนี่ตั้งสติดีเลยพรุ่งนี้เช้าก่อนฉันอาหารนึกถึงเมื่อวานแล้วเอานี่เลือกอาหารแต่พอดีไม่ให้มากไปเนี่ยเพราะเราต้องทรมานมากห้ามนอนเนี่ยแต่สัจจะตรงนี้แข็งนะกติกาเองห้ามนอนกลางวันเพราะนั้นวันนั้นฉันอิ่มมากแล้วเดินจงกรมก็ง่วงนั่งมาที่ก็ง่วงแต่ก็อดทนนะแล้วก็อาหารก็ย่อยช้าข้าวเหนียวว่าใหม่ๆไม่คุ้นข้าวเหนียวมันหนักท้องกว่าจะย่อยมันหนักไม่เหมือนเขาจะมันหนักเดินมันก็หนักมันย่อยช้าจังเลยแต่ตอนมาบางทีง่วงวันนั้นน่ะได้หนีไปอยู่ชายป่าไปอยู่นอกวัดเลยกลัวมันจะหาที่ขึ้นหาที่นอนไปเอาผ้าปูนั่งไปเอากาหน้าไปเดินไกลกลัวมันจะขึ้นกุฏิฝืนตัวเองแล้วพอก็ด่าตัวเองว่าเป็นไงจำไหมนะเขียนนะเขียนแล้วจำนะพรุ่งนี้อย่าให้เป็นแบบนี้แล้วฉันอาหารแต่พอดีนี่จัดอาหารอีกวันนึงก็พิจารณาอาหารพอดีว่ากลัวจะเป็นแบบวานแล้วนี่เราก็สำรวมดูว่าเราก็ค่อนข้างจะฉันอาหารได้แต่พอดีนะไม่ให้มากเกินไปว่าเรารู้ว่าเวลาเราฉันเสร็จแล้วเนี่ยไปเดินกรมปั๊บบางทีเขาเรียกเมาอาหารทีถ้าเดินกรมนั่งมาที่ปั๊บเกิดนิวรณ์ความง่วงขึ้นมาปั๊บเราต้องทำสติมาที่ข้ามไม่ได้ไงที่เรารู้ว่าถ้ามันฉันมากปั๊บนิวรณ์มากปั๊บเราต้องใช้กำลังของสติสมาธิมากเราก็ผ่อนอาหารให้น้อยลงจนขนาดที่ว่าพอมีนิวรณ์ปั๊บเราเข้าสมาธิทำสติสมาธิข้ามไปเลยทำจิตให้สงบได้เราก็หาความพอดีของเราได้ว่าฉันขนาดไหนจึงจะเดินกรมนั่งสมาธิสบายนี่ต้องหาจุดให้เจอแต่ว่าต้องไม่ห่วงเรื่องอาหารนะตอนนั้นเราหามาตรฐานของเรานะคือฉันอาหาร30 คำเราฉันแค่30 คำนับเลยปั้นข้าวเหนียวนี่30 เม็ดเท่าลูกหินคนไทยรู้จักกับอาหาร30 คำปั้นเลยเป็นเม็ดกิน30 คำเลิกแล้วก็เดินก็สบายตัวเบาพอมีนิวรณ์นิดเดียวปั๊บเข้าสมาธิก็ข้ามแล้วก็เกิดปิติเกิดความสุขมันสบายหาหลักต้องหาปฏิปทาตัวเองให้ได้นี่การขบฉันพัฒนานี่เราหาแบบนี้ with food I'd always taken this practice so when eating my meal every day I've always had a standard that I would never allow any food to be left over I always had to take it just as much as I needed and to eat it all and there was a time very early in my practice where maybe out of concern for my body or for my health I took too much more than I needed and so I'd already eaten my fill but there was still some food left and so I forced myself to eat the remainder that was there so I was really full that day and so my practice was always to go back and to walk and sit meditation until chores time and on that day I could notice going back just walking just for a short time after the meal I was starting to feel really dull and drowsy and but I'd had this resolution that I would never lie down in that period during the day and so I had to fight against this even to the extent of taking my sitting cloth and a kettle of water going to the other side of the monastery so that I wouldn't be close to my kuti it wouldn't be a temptation for me to lie down go and find somewhere just to sit and walk until chores time and so I reflected upon that and so the next day when taking my food on the previous day I'd already given myself a pretty good scolding
as to saying, well, look, see what it does to you when you take too much food. Because for me, back in that time, just going to live at Wat Pah Pong, I was not that familiar with eating the sticky rice, and so it's really slow to digest, and it does makes you feel heavy and dull. And so I, after having a good go at myself, I never used to scold anybody else, only myself. And so after doing that, I said, well, have you learnt your lesson? And I realised, well, I'd learnt my lesson now. And so the next day, recognising just how much I needed, and just to take that much, back in those days I'd only take 30 mouthfuls of food, just, they'd just be enough, rolled up into about this size. And that was enough for me. And just eating that enough, I was able to find the right amount so that when I'd go back and walk and sit, I wasn't having to contend with this feeling of heaviness and drowsiness, where you kind of, the Thai expression is where you kind of feel like groggy and dull from eating. And so I didn't have to do that, because I realized that on the day before, when I was really full, it actually requires a lot of mindfulness and effort to overcome those nivaranas, those hindrances, and you have to put a lot of effort into that. Whereas if you find the right amount, which is just right for you, then you don't have to put that much effort into overcoming that. And whenever these feelings arose, I was able just to concentrate the mind and to overcome these obstacles like that. So it's very important that you just find the right amount that you need to go about your practice, not too much, not too little. ก็ให้สังเกตดูว่าบางทีเราอดไม่ฉันประทานแล้วมันทุกข์เนี่ยเราก็ลองมาฉันแบบพอดีก็ได้ต้องรู้จักสังเกตดูจิตใจเราว่าสังเกตดูกระบวนการของใจเราว่าทำยังไงจึงจะพอดี So you have to look at your own mind, how your own mind works, just to see what's the right amount. And so if you're not fasting, you just have to find that right balance, that just that right amount for food that you need. การปฏิบัตินี้ไม่ใช่เพื่อที่จะเพิ่มความทุกข์ปฏิบัติเพื่อที่จะดับความทุกข์ Always remember that suffering is not to increase. The practice is not to increase suffering. It's to abandon suffering. บางทีมันแบบของผมเนี่ยไม่ถูกจริตกับการงดอาหารแต่ว่าถูกจริตกับฉันพอดีเป็นปฏิปทาของเราฉันแต่พอดีฉันแต่น้อยฉันแต่พอดีทำความเพียรจะดีสำหรับตัวเอง For myself, fasting wasn't agreeable to me, but finding the right amount, practicing in that way, that was suited to me to find that way of practice, and so that's the way I practice, just to take that right amount of food to go about practicing. แต่บางทีก็มีนะบางวันฉันน้อยหิวกลางคืนก็หิวนะ2-3 ทุ่มหิวก็มีเพราะไม่มีน้ำปานะแต่ก่อนว่าหนองพง7 วันมีครั้งหนึ่งกลางคืน2 ทุ่มเดินกรมนั่งมาที่มากก็หิวก็มีน้ำในกาน้ำฝนก็เทใส่แก้วดื่มไปแก้วก็ยังไม่อิ่มใส่แก้วอีก2ก็ยังชั่วใส่ให้หนักท้องไว้น้ำเปล่าเนี่ยมันไม่มีอะไรน้ำฝนน่ะท่านอาจารย์รู้ฝนฉันไปเดี๋ยวอิ่มทุกวันนี้สบายถึงว่าตอนเช้าฉันน้อยตอน 5:30 5:00 เย็น 5:30 ก็มีน้ำปานะก็ช่วยเสริมได้มันก็สบายกว่าแต่ก่อนเยอะ Some days it did happen that I take too little, and then by the time it got to like 8 or 9 o'clock at night, I'd be feeling quite hungry, and so I'd have to rely on having a cup of water, and if that didn't help, then you have 2 cups of water, just to sort of get that feeling of weight in your stomach. Because back in those days at Wat Pah Pong, there was only an evening drink once a week. Ajahn Pasno will remember well. And it was only once a week that you had a drink, and so just used to have to rely on doing that whenever I was hungry. These days it's much easier. If you take a little bit too little in the morning, you can always rely on having a drink in the evening to help you get through the later part of the evening. มันฝึกหัดต้องเหมือนลองผิดลองถูกบางครั้งก็ไปบัดแบบผิดเพื่อที่จะหาจุดที่ถูกต้องสำหรับตัวเองหาความเหมาะสมสำหรับตัวเองหาปฏิปทาที่เหมาะสมสำหรับตัวเอง You find going about the practice, you'll always have to experiment what works, what doesn't work.
and just and then you'll know for yourself in the practice what you need to do. ปฏิปทาที่เหมาะสมกับตัวเองหมายถึงว่าทำยังไงสมาธิจึงจะเกิดขึ้นต้องทำจนที่ว่าหาจุดที่สมาธิจะเกิดขึ้นให้ได้ And meaning what is this right balance or what works for you? We're talking about what you have to do to make concentration arise in your practice. สำหรับผมเนี่ยล็อกไว้เลยนะคือปฏิปทาที่สำหรับตัวเองที่ล็อกไว้ที่เหมาะสมกับตัวเองนอนวันละ4 ชั่วโมงอยู่ที่บ้านฉันแต่พอดีทำความเพียรหนักไว้จากเริ่มต้นนั่งสมาธิสงบก็มาเดินจงกรมสงบแล้วก็อยู่ในบททั่วไปก็ค่อยๆสงบไม่ว่ายืนเดินนั่งทำอะไรสงบหมดจนสงบตั้งแต่ตื่นจนหลับต้องทำให้ได้นี่คือเหมาะสมสำหรับเรา For myself, the practice which was the suitable practice for me, which was appropriate for me, was to sleep 4 hours a day, and just to find the right balance of food, and then to put in a lot of effort into practice. And so, from putting in a lot of effort through being able to make the mind peaceful while sitting, I was able to then to make it peaceful while walking as well, and then over time it would be peaceful through all postures until eventually the mind. I would always have mindfulness throughout the whole day, and the mind will be peaceful right from my waking moment until going to bed at night. And so this is what I'm talking about, finding this right balance, this right amount. แต่บางทีถ้าบางท่านธาตุขันธ์ไม่อำนวย บางทีสมาธิไม่ค่อยมีไง4 ชั่วโมงไม่พอก็อาจจะ5 ชั่วโมงก่อนก็ได้หรือ6 ชั่วโมงก็ได้ค่อยๆสังเกตดูนะค่อยๆสังเกตค่อยๆปรับว่านอนขนาดไหนยิ่งจะพอดีต้องหาความพอดีให้ได้we have to find this right balance in practice, and everybody's body is quite different, each person's makeup, and so for some people 4 hours will not be enough. Some may need to have 5. Some even find they have to take 6, and so you have to find this for yourself what you need. แต่ถ้าเป็นพระนี่ถ้า6 ชั่วโมงนี่มากไปสำหรับร่างกายปกตินะต้องอย่าเกิน5 ชั่วโมง However, for a monk,try not to have more than 5 hours. 6 hours is a lot, actually. Try not to have more than 5 hours sleep. เนนก็ไม่เป็นไรดีเนนก็6-7ได้ว่าสำหรับพระเนนก็ว่าถ้างั้นเนนก็ไม่เป็นไรเดียว6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงได้สำหรับพระเนนก็เป็นเนน Just joking, we're saying for monks they should only take no more than 5 hours. But you're a novice. You may think that you can still take 6 or 7. Actually, really, you're in the same boat as we are. ทำสบายถ้ามีปัญหาอะไรก็ได้นะทำสบายว่าเดี๋ยวก็อยู่มาเลยนี่ก็กลับแล้วมีปัญหาอะไรก็ถามได้ So if anybody has any questions, please feel free to ask. I'll be leaving in a couple of days. I was wondering if Ajahn would be willing to speak about the contemplation of peace or contemplation of nirvana. That's one of the recollections. Is this one of the 40 kammatthans, isn't it? Yeah, it is. It's also one of the anusati. Okay. อยากจะให้ท่านอาจารย์พูดถึงกรรมฐานที่มันเกี่ยวกับท่านอาจารย์ว่าเป็นอนุสติอย่างหนึ่งที่จะระลึกถึงพระนิพพานการความสงบหรือว่าการพิจารณาพระนิพพานนะครับระลึกถึงความสงบระลึกถึงความสงบระลึกถึงความสงบถ้าระลึกถึงพระนิพพานเราต้องมีจุดมุ่งหมายว่าเราปรารถนาประพฤติพรหมจรรย์นี้เพื่อทำให้แจ้งถึงพระนิพพานคือตั้งจุดมุ่งหมายไว้สูงสุดคือความดับความทุกข์แล้วส่วนความสงบนั้นน่ะความสงบของใจน่ะเราต้องหาอุบายให้เกิดศรัทธาในการที่จะปรารภความเพียรทุกๆวันเพื่อที่จะให้ใจเข้าไปสัมผัสกับความสงบ When thinking of nibbana, then you have to think about, you take that as the goal of coming to live the holy life, and so you establish that as the goal of leading, as being the highest goal in leading the holy life. And then what you have to do then is by having that as a goal and recollecting that as your goal, then you need
to go about the practice to achieve that goal. And so you have to find out whatever is necessary to give rise to the faith and the confidence to go about the practice so that you can work towards achieving that goal. เราปรารถนาพระนิพพานหรือความสุขอันยิ่งเนี่ยเราก็ต้องหาทางละความทุกข์ภายในใจของเราให้น้อยลงเรื่อยๆ If thinking that nibbana is the supreme or the highest happiness, then you have to find a way of practicing to keep on reducing the suffering within your heart. เมื่อความโลภความโกรธความหลงหรือความทุกข์เนี่ยบรรเทาเบาบางลงไปมากเท่าไหร่ความสุขสงบภายในใจนั้นจึงจะเกิดขึ้นทีเล็กทีน้อย And the greater the extent that you're able to lessen or weaken the greed, anger, delusion and suffering within your heart, then true happiness will arise in the corresponding degree. เพราะฉะนั้นเมื่อพระเนรเรามีความมุ่งหวังความสุขที่แท้จริงหรือพระนิพพานเนี่ยเราก็ต้องปราลบความเพียรในการเดินจงกรมนั่งสมาธิให้ใจได้มีเครื่องอยู่คือความสงบของสมาธิในเบื้องต้นก่อน Therefore, when you're taking nibbana as being the highest goal of the practice, then you have to go about developing a practice, your bhavana, your meditation practice, so as to give rise to concentration. This concentration is something, the peace and joy of this is something which can help sustain you in the holy life and enable you to wish to keep on going on with the practice. ถ้ายังหาความพอดีไม่ได้นะจะแนะนำให้ทำความเพียรให้มากไว้ก่อนให้ตึงไว้ก่อนแล้วมันก็จะผ่อนปรับมาเองแต่ว่าวันหนึ่งเราทำความเพียรมากเนี่ยมันหนักเกินไปมันก็จะผ่อนลงมาแต่ถ้าหย่อนไปสติสมาธิอ่อนแล้วก็ปรับขึ้นไปให้ดูสังเกตดูให้ดีทำความเพียรขนาดไหนสมาธิจึงเกิดขึ้นเอาจุดนั้นให้ได้ You have to make concentration arise, and so you have to find out how much practice is necessary to make concentration arise for oneself. And it's always best to start off with putting in a lot of effort, and it may even be a bit too extreme, but it's better to start off like that and then ease off until you find the right amount of effort and practice that you need to do to give rise to this peacefulness. And then as you ease off, if you ease off too much, then you'll know how to adjust it more, and then just so that you can find the right amount that is necessary in practice to give rise to concentration. I'm not sure what the question is, but I just wonder if Ajahn has any. I'm not looking for stories, but sort of some dhamma he can share about Ajahn Chah. ท่านอาจารย์มีอะไรที่จะเล่าให้พวกเราฟังเกี่ยวกับหลวงพ่อชาไหมอาจารย์อะไรที่อาจจะประทับใจท่านอาจารย์หรือว่าที่เกี่ยวกับหลวงพ่อชาไหมอาจารย์จริงๆแล้วผมอยู่กับครูบาอาจารย์น้อยอยู่หลวงพ่อชาเพียง3 ฤดูแล้งเท่านั้น Actually, I lived with Ajahn Chah not a great deal. Actually, I was there in 3 consecutive years during the cold season. แต่เรื่องประทับใจกับองค์ต่อองค์ท่านน่ะทุกท่านที่เป็นศิษย์รุ่นก่อนๆที่สมัยที่ท่านยังสุภาพดีอยู่ผมคิดว่าพระเถระที่มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ประทับใจในพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่แล้วแต่ว่าก็แตกต่างกันไป For the senior monks of that time, then I was impressed with them all. However, it would vary in degree. But for all of them, for Luang Por Chah himself and also his senior disciples, there was always this feeling of being impressed by them. ครั้งแรกที่ผมพบองค์ท่านไปกราบองค์ท่านที่โบสถ์วัดหนองกระพงเมื่อ35 ปีที่แล้วท่านถามผมว่าพอดีมีพระส่งไปเรียนให้ท่านทราบว่าผมอยากจะบวชท่านถามผมว่าทำไมเพิ่งคิดอยากจะบวชผมก็บอกไปตามความรู้สึกของใจว่าผมไม่อยากเกิดอีก
when the very first time that I met Lumpur Cha 35 years ago, I was taken to the boat at the Apposita Hall on that occasion, and one of the monks went to tell Ajahn Chah that I'd come with a wish to ordain. And so when I had the opportunity to meet him, he asked me, so why do you want to ordain? And I told him, I don't want to be born again. ท่านนั่งอยู่ที่หน้าโบสถ์ โบสถ์เพิ่งสร้างเสร็จรอบๆบริเวณยังไม่เรียบร้อยนะนั่งเก้าอี้หวายอยู่ตรงชานโบสถ์แล้วก็มีระเบียงผมขึ้นไปตอน4 โมงเย็นช่วงนั้นก็ไปขึ้นด้านบันไดด้านทิศใต้มีโยมนั่งอยู่เป็นกลุ่มละ 3-4 คน2 น้ำกลุ่มท่านก็หันไปคุยกับโยมคุยเสร็จถ้าพักท่านก็หันกลับมาวกมาที่เราว่าเรามันบ้าบอกท่านบอกเรามันบ้าท่านว่าคนบ้ามี2 ประเภท 1บ้าข้างบน2บ้าข้างล่างคนบ้าข้างล่างนี่คนวิกลจริตท่านบอกคนบ้าข้างล่างคนวิกลจริตคนทั่วไปคนกลางๆอยู่กลางๆไอ้เรามันบ้าข้างบนท่านว่าบ้าข้างบนก็เป็นพระริยเจ้าท่านพูดถึงองค์ท่านเองท่านพูดถึงองค์ท่านเองเราบ้าไม่ท่านว่าผมท่านว่าผมว่าเรามันบ้าแล้วท่านก็อธิบายให้ฟังว่าบ้ามี2 ประเภทบ้าข้างล่างคือคนวิกลจริตให้คนปกติทั่วไปคนกลางแล้วกับบ้าข้างบนให้เรามันบ้าข้างบน So when I went to pay respects to him and he asked me why I wanted to ordain, then he read the Apposita Hall at Wat Papong at that time, and it not long been finished. It just finished construction not that long actually, and he was sitting there in a rattan chair, and there was a group of lay people around him, and so he asked me, and then he just turned away for a while and continued talking to the lay people, and then he looked at me again, and he says, "You're mad," and then he says, "But then there's two types. There's 2 types of madness. There's a lower madness, and that is like someone who's really crazy, and then there's the higher madness, and that is like the he's using the word like the madness of an attained being, and ordinary people, well, they're just in the middle." ท่านก็บอกว่าเราทราบไหมว่าในเพศพระเนี่ยประมาณค่าไม่ได้เราทราบ Then he asked me, "Do you know that to be a samana is a priceless thing? Do you know that?" And I says, "I know." ท่านก็ถามว่าทราบว่ายังไงล่ะเราก็ว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกเนี่ยมันไม่มีคุณค่าเท่ากับการบวชในเพศสมณะเราบอกงี้นะท่านก็ว่าถูกต้อง When I said I know, he asked me again, "So what do you know?" And I says, "All the wealth in this world, it cannot be compared to the value of being a samana, ordaining as a monk." And he says, "That's correct." แล้วท่านก็บอกว่าที่นี่เป็นบ้านของเราไม่ต้องกลัวหรอกให้ไปขอโยมพ่อบวชโดยไม่ต้องเอาพระไปว่าพระไปเรียนว่าเรามาขอพระท่านไปองค์หนึ่งไปเป็นตัวประกันเรากลัวพ่อเราไม่ให้บวชเราก็คิดว่าพ่อเราต้องเกรงใจพระแน่เลยจะขอยืมพระที่วัดท่านไปองค์หนึ่งอันนี้ท่านบอกว่าแต่ท่านทราบแล้วไงว่าเราไม่ต้องกลัวที่นี่เป็นบ้านของเราให้ไปขอญาติโยมพ่อเราเองท่านฉลาดนะคือว่าท่านไม่อยากให้มีให้อาจจะโยมพ่อติดเตียนพระก็ได้ท่านเลยกันพระออกท่านเราคิดเองนะที่อย่างมาพิจารณาท่านเลยกันพระออกให้เราไปเองว่าที่นี่เป็นบ้านของเราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นไปให้ไปขอญาติให้ไปหาพ่อเราเองแล้วคือไม่ต้องเอาพระไป Then he said to me,
you don't have to worry. This is your house. This is your home here. Just go and tell your father of your intention to ordain. Originally, I had a wish to take a monk along with me to go back to my father's house to ask for permission to ordain, because I thought if I go with a monk, then it would almost be like a guarantee that my father wouldn't say no. And so, but Ajahn Chah, he just told me to go by myself, and I realized later that it was a wise thing for him to do that, because if I was to go along with a monk, then if it were to happen that my father was to think unfavorably of this, he may actually think or critically or criticize that monk, and so that wouldn't be good for my father. And so he told me to go by myself and to get his permission to ordain. บางทีท่านก็สอนง่ายๆหลังจากนั้นพอเรามาบวชท่านก็บอกง่ายว่ามาอยู่วัดหนองกระพงต้องฉลาดตาดูหูฟังแค่นี้เราก็เก็บมาคิดให้ตาดูหูฟังต้องฉลาดแต่เราระหว่างที่เราช่วงเราอยู่ที่วัดหนองกระพงเนี่ยเราสังเกตเห็นองค์ท่านนะมีเมตตามากนะแล้วท่านมีปัญญามากในองค์ท่านนะ My time at Wat Pah Pong, there's many things which impressed me about him. He had a lot of metta, and also he just some of the simple things that he would teach. He's very sharp, very intelligent. He'd just say, "Coming here to live at Wat Pah Pong, you just have to keep your eyes and your ears open. That's the way you learn." เราไม่ค่อยได้ใกล้ชิดองค์ท่านหรอกเพราะเรามีพระเยอะเราเป็นพระผู้น้อยแต่ว่าเราจากการที่อยู่ที่นั่นที่เห็นปฏิปทาท่านเพียงว่าท่านวางรูปแบบไว้ดีแล้วว่าหนองกระพงเพียงเราต้องฉลาดดูฉลาดฟังแค่นั้นเองนะเราต้องรู้จักดูรู้จักฟังง่ายแต่ว่าคำพูดของท่านบางประโยคมันก็กินใจเราก็ฝังในใจหลายๆอย่างที่ประทับใจ So with Ajahn Chah กำลังคิดเรียนอยู่เริ่มต้นยังไงมันเผลอไปหมดเลยมันขึ้นยังไงฮะก็จำขอโทษนะอาจารย์ขึ้นยังไงครับเรื่องนี้ผมก็ยังลืมเลยพูดไปแล้วExcuse me a second. พูดไปแล้วก็ลืมเนี่ยมันอยู่ปัจจุบันน่ะพอพูดไปแล้วก็ทิ้งไปHe actually did say many things while living there which made it really went to my heart and really impressed me. And during my time there, I never really struck up a close personal connection with him because I was only a very junior monk and there were like many other monks there, like 50 or 60 monks there. And however, he laid down the rules, practices and observances within the monastery very well, and it was all that was necessary was, as he said, was just to keep your eyes open and keep your ears open and just go about the practice. บางทีก็ไม่ค่อยได้ไปใกล้ชิดท่านนั่นหรอกบางทีตอนเย็นๆน่ะบางทีพบค่ำแล้วบางทีก็พระหรือพระเถระหรือพระผู้น้อยก็จะบางทีว่างๆก็ไปนั่งฟังปกิณกะธรรมะเบตเตเลตใต้ถุนกุฏิท่านกุฏิท่านเป็นกุฏิไม้2ชั้นมีใต้ถุนและชั้นบนนะแต่ผมติดทำความเพียรตอนถ้าเย็นไม่ได้รวมธรรมะสวดมนต์ผมจะเดินยังกรมนั่งมาที่จะไม่ค่อยได้ไปจนนอกจากเพื่อนชวนไปจริงๆจึงจะนานๆที่จึงไปเขาไม่ไปใต้ถุนกุฏิท่านบ้างเหรอเพราะเราไปทำไมล่ะก็ไปดีฟังหลวงพ่อพูดกับพระองค์นั้นองค์นี้เราชอบเดินยังกรมนั่งมาที่มันสงบดีแต่ไม่ค่อยได้ไปเรามีวันนึงไปนั้นเพื่อนชวนไปก็ไปนั่งให้ท่านเห็นหน้าหน่อยแต่ฟังประโยคหนึ่งที่ท่านเคยพูดท่านก็พูดปกิณกะธรรมไปเรื่อยท่านก็บอกว่าคนนะบางทีนะท่านจากคนที่เข้าวัดหนองผมมาท่านว่าบางทีคนเนี่ย อายุมากนะ60-70มาวัดเนี่ย
บางทีว่าจะเปลี่ยนความคิดเห็นมันยากลำบากเหลือเกินจะเปลี่ยนความคิดเห็นของคนเนี่ยยากลำบากท่านว่าระเบิดภูเขาสักลูกให้เป็นจุนมันง่ายระเบิดภูเขาสักลูกนะ5 ปี10 ปีอาจจะราบเรียบเลยนะแต่จะเปลี่ยนความคิดเห็นของคนเนี้ยบางทีมันเปลี่ยนไม่ได้ตลอดชีวิตของทิฏฐิมานะความเห็นเนี่ยมันทีก็มันจำเลยมันประทับใจเนี่ยแค่บางทีประโยคสั้นๆเนี่ยท่านว่าระเบิดภูเขาสักลูกให้เป็นจุนเนี่ย5 ปี 10 ปีนี่ลาภพนาศูนย์เลยแต่จะเปลี่ยนความคิดเห็นคนนี่คนเดียวตลอดชีวิตมันเปลี่ยนไม่ได้แค่นี้มันจำเลยคำพูดท่านคมอ่ะมันเหมือนว่ามันแค่ประโยคเดียวแต่มันกินใจอ่ะ Once again, I never developed that really close personal connection, as I said, because I was only a very junior monk. And there were times where, at different times, monks would go to his kuti in the evening, and at different times of the evening, or particularly on evenings, if there was no evening meeting, then monks would mill around at his kuti and just kind of listen to kind of very miscellaneous chit-chat which may be happening, and you'd hear points of Dhamma and different topics being concerned about. However, for myself, I was always, I was just into my practice, and so I just wanted to get on with my own practice. And occasionally a friend may say, well, why don't you come along sometime? Just let them see your face, kind of. And so I did. I remember going along sometimes, and there was going along. He would always have some of his comments were always kind of very sharp, and they really make an impression upon the heart. I can remember one particular evening, and there'd been a group of lay people there, and from memory they must have just not long left, and he just turned around to the monks and he says, some people, they're 60 and they're 70, and it's just so difficult to change their views and opinions. He says, you could take a huge mountain and blow it to pieces in 5 or 10 years, just blow it into dust. But to change the conceited views and opinions of somebody, sometimes you just can't do it, And so he was saying that it's easier to blow up a mountain into dust than it is to change the views and opinions of a person sometimes. And just him saying that, it just really made an impression upon my heart. ครั้งหนึ่งตอนเย็นๆที่ตอนเย็น 5-6 โมงเย็นเนี่ยมันไม่ได้ทำวัดสวดมนต์ตอนเย็นพอดีไปที่กุฏิของท่านแล้วพอดีท่านก็จะเดินไปหน้าวัดปีตอนนั้นยังไม่มีพิพิธภัณฑ์จะเดินไปก็พระก็เลยถือโอกาสเดินติดตามนั่นไป 4-5 รูปเดินตามหลังท่านก็ถือไม้เท้าเดินแล้วเดินไปผ่านไปข้างศาลาหอฉันแต่ทุกวันนี้แต่ก่อนศาลาหอฉันเป็นสังกะสีทุกอย่างนี้เปลี่ยนแปลงมันมีระเบียงด้านนอกที่ให้ผ้าขาวรับประทานอาหารหรือว่าผ้าคันธุกะเดินไปก็เดินขึ้นไปบนทางปูนใต้ชายหลังคานี่พอดีมีกระติกน้ำเปิดฝาอยู่กระติกน้ำแต่ก่อนก็เรียกกระติกน้ำแข็งลายสก๊อตนะแต่ก่อนสมัยโบราณนะเปิดฝาอยู่มันมีคราบโอเลี้ยงคราบน้ำโอเลี้ยงติดอยู่ที่ฝาแล้วท่านก็เห็นโอ้โหข้างในนะมันมีแต่คราบโอเลี้ยงติดอยู่ที่ก้นกระติกมีอยู่4-5 กระติกท่านเดินไปท่านเห็นนะท่านฟาดเลยไม้เท้าตีเลยฟาดกิ้งเลยนะกระติกโอ้พระเห็นก็ช่วยกันรีบไปเอากระติกท่านว่าอะไรกันเนี่ยฉันแล้วไม่รู้จักล้างฉันแล้วไม่รู้จักล้างท่านก็ตีนะปั๊บทุกคนก็ช่วยกันกระติกรีบล้างแต่ล้างแค่นี้ท่านพูดเนี่ยฉันก็ไม่รู้จักล้างได้แต่ฉันผ้าก็ถือข้อวัดอันหนึ่งฉันเสร็จแล้วก็เลิกพร้อมเพียงกันเลิกก็เลยไม่มีใครล้าง ฉันเสร็จพร้อมกันก็เลิกไปหมดทิ้งกระติกไว้ท่านตำหนิแต่ผ้าถือเข่งมากเลย ฉันเสร็จแล้วเลยปกติแล้วฉันเสร็จช่วยกันล้างใช่ไหมอันนี้เขาไม่รู้ทิ้งวันนั้นมันเป็นไงว่ากระติกมาอยู่เหลือแต่น้ำหวานติดอยู่ก้นกระติกท่านก็ฟาดเลยถ้าพูดถึงลักษณะท่านก็เป็นหลายรูปแบบนะแบบเซนตีไปเลยกระติกเป็นเราก็เฮ้ยเราก็ไม่กล้าตีกระติกแตก แต่เราก็ถ้าเป็นเราก็เป็นอีกอย่างว่าทำไมใครทำอย่างนี้เก็บล้างที่ให้ดีแต่ท่านแบบเซนบางทีปั้งไปเลยทีก็แปลกดีเหมือนกันนะ
แต่เราไม่เคยตำหนิครูบาอาจารย์นะเพราะเป็นเรารู้ว่าเป็นนิสัยของท่านแล้วอารมณ์ของท่านสมมุติแต่ว่าท่านสอนแบบเนี้ยคือเราก็รู้จักเราดีอย่างว่าอยู่ครูบาอาจารย์เราไม่เคยคิดตำหนิของท่านโชคดีเลยปลอดภัยทุกวันนี้ มันไม่ปลอดภัย อันตราย I can remember one evening being with 4 or 5 other monks and just going for a walk around the monastery with Ajahn Chah. That evening there was no evening puja, and we were just going by the eating hall. Back in those days it was a different one in a different location. It was a more simple one which was made from sheets, cast iron sheets. And at the end of the hall there was like an ice container, and at the drink time that day there would have been this cold iced Thai coffee in there, and the container had just been left. All the monks had gone, had their drink and gone, and this container this had been left there uncleaned. And as he walking by with his walking stick, and he saw this, and he just took his stick and he just whacked this container. It just went bouncing down. He says, "What is this? You come here and eat and you don't know how to clean anything." And so, like Tanajan was just saying, you just see the different nature or temperament of other teachers. Tanajan was saying he himself probably wouldn't dare to hit it like that because he would be afraid that it would break. But Ajahn Chah, that was kind of like his temperament, and it was in no way criticizing him, but he just hit it and it just went bouncing off. And Tanajan was thinking maybe the monks were practicing the core wat, some of the rules and procedures of the monastery very strictly, that you eat together and then you get up and leave together, and so they all got up and left and nobody cleaned it. And so you could see that there was many sides to this great man, and you could teach in many different ways. And fortunately, I myself, seeing different sides of him, I never looked upon him in any bad way or in a critical way, which is very good for me, because it's very dangerous to do that, because it's karmically quite dangerous. ท่านก็สอนหลายรูปแบบบางทีสอนหลายๆอย่างเนี่ยบางทีจากการเราดูหรือได้ยินเนี่ยคำพูดคำสอนท่านหรือการกระทำของท่านมันก็สอนบางทีท่านก็อยู่แต่ว่าอยู่แบบเรียบง่ายคือที่เราเคยอยู่กับองค์ท่านแม้แต่ช่วงนะ3 ฤดูแล้งก็ตามแต่เราไม่เห็นมีที่ต้องติอะไรองค์ท่านนะไม่เคยคิดต้องติอะไรองค์ท่านเพราะว่าต้องยกไว้ว่าท่านเป็นผู้ซึ่งจิตบริสุทธิ์ He had many ways of teaching, and he lived simply and taught in many different ways. And even though I only lived with him for those 3 cold seasons, I always held him in the highest esteem. I always held him up, and never, no matter what he did, I never viewed him in a critical way, because he is somebody who had a pure mind. นั่นก็เป็นเรื่องปลีกย่อยถ้าเล่ามันก็จะยาว And the rest is just kind of like very small stories. If I was to relate them all, then it would take a very long time. แต่เป็นอาจารย์ที่ดีแล้วกันเป็นอาจารย์ที่ดีมาก So let's just say he was a very good teacher. Yes, please. Could Ajahn speak as to how much time and effort was placed in studying the suttas and his thoughts on that? โยมอยากจะทราบว่าท่านอาจารย์ก็ให้เวลามากน้อยแค่ไหนในการเรียนศึกษาพระสูตรแล้วก็ท่านอาจารย์มีความคิดหรือท่าทีต่อการศึกษายังไงครับสำหรับอาจารย์เองก่อนจะบวชเมื่อตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าเราจะบวชนี้เราศึกษาเรื่องของกายเรื่องของใจจะไม่ศึกษาปริยัติและไม่ศึกษาเลยพระไตรปิฎกหนังสือไตรปิฎกมี90 เล่มหรือชุดละ50 เล่มเนี่ยตั้งแต่บวชมาอ่านไม่ถึงครึ่งเล่ม
when I made a determination to ordain, I was very adamant that I was only going to be studying my own body and mind, and was determined that I didn't need to study anything else. And so, since ordaining, and the whole time since ordaining, if one was to think that there's 90 plus volumes of the Tripitaka, I've read no more than half a volume. แต่ที่วัดก็มีห้องสมุดนะมีหนังสือพระไตรปิฎกภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือว่าหนังสือธรรมะอะไรต่างๆแต่ว่าจริตนิสัยเฉพาะของอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะไม่ศึกษาเรื่องข้างนอกจะศึกษาเรื่องของกายเรื่องของใจอาจารย์พูดกับใจตัวเองว่าถ้าศึกษาเรื่องของกายเรื่องของใจไม่พ้นทุกข์นี่จะกลับมาศึกษาปริยัติ At my monastery, we do have in the library, there is the Tripitaka there, and there's also many other books of different teachers and things in there. And however, my own personal character is that I was always determined not to study. I was ordaining, I was going to study my own body and mind with this feeling as if I do study that and I'm unable to go beyond suffering, then I will come back and study the books. แต่ที่วัดก็ให้พระอยากจะเรียนนักธรรมตีโทเอกก็ได้นะก็ตามแบบหลวงพ่อชาว่าให้เรียนได้แค่นักธรรมเอกมหาปริญญาอะไรไม่ต้องเรียนก็ที่วัดก็จึงก็แล้วแต่พระที่จะเรียนหรือศึกษาปริยัติก็มีห้องสมุดแต่อาจารย์จะเน้นว่าถ้าจะบอกพระเนี่ยอาจารย์ว่าถ้าอาจารย์ปริยัติเนี่ยให้อ่านประวัติพุทธเจ้า1 2ประวัติครูบาอาจารย์เพราะทำให้เกิดศรัทธาในการประพฤติบัติมากกว่า The monks at my monastery once again so we do have a library and monks are able to go there and take books or read books there. And also, if any of the monks want to study the more elementary Dhamma studies, in which they have in Thailand, there's 3 levels of these. I don't forbid them from doing that. However, if they wish to go and study the actual Pali, do the actual Pali courses, the normal standard is like at my monastery or even at Wat Pah Pong monasteries, then they should go to a study monastery. And so there was something else there. Yeah. Sorry. Yes. Yes. Yeah. And so whenever monks at my monastery want to study, then I always or read. I would always recommend to them to either read the life story of the Buddha, or to read the biographies of famous teachers, because these are things which, having read them, they will give rise to a lot of faith, to an inspiration to go about the practice. ว่าบางทีอ่านประวัติครูบาอาจารย์บางทีได้ข้อคิดเนี่ยเราได้เกิดกำลังใจในการที่จะประพฤติปฏิบัติก็มีนะก็เลยว่าคิดว่าเลยให้อ่านแบบนั้นแต่ว่าตอนสมัยบวชได้ 4-5 พรรษาทางก็มีโยมพิมพ์หนังสือหลวงพ่อชาหนังสือแปลธรรมะมาพิมพ์หนังสือนอกเหตุในผลหรือโพธิญาณอะไรเงี้ยอาจารย์ไม่เคยอ่านนะไม่ใช่ประมาทธรรมะครูบาอาจารย์นะนี่ยกเหนือหัวเลยนะแต่ว่ามันอิ่มมันไม่หิวแต่ไม่สงสัยในธรรมะครูบาอาจารย์แต่ไม่อ่านเพราะว่าไม่รู้สึกอยากอ่านแต่ยอมเอาหนังสือมาให้หนังสือเขาพิมพ์ตอนเพิ่งเริ่มพิมพ์หนังสือโพธิญาณนอกเหตุผลจะไม่อ่านไม่รู้จะอ่านทำไมแต่ว่าเวลาเราอยู่หลวงพ่อชาเนี่ยเราจะฟังธรรมสดแต่ว่าฟังเทปจะไม่ฟังแต่ก่อนก็มีเทปมีพระรูปหนึ่งมีห้องสมุดแต่ก่อนเป็นเทปม้วนใหญ่แล้วเป็นแคสเซ็ตเป็นเล็กเขาจะวันหนึ่งฟังแต่เทปเขาคุยกับเขาฟังเทปเนี่ยเป็นร้อยม้วนของหลวงพ่อชาเราถามว่าฟังทำไมมากมายขนาดนั้นเขาฟังประจำเขาไปฟังเขาอยู่แบบว่า
ห้องทำงานหรือว่าห้องเลขาก็แผนกทะเบียนอะไรเงี้ยของวัดหนองโป่งก็จะไปฟังเราก็เดินผ่านมีแต่ฟังเทปเราก็ไปแย่ฟังทำไมเขาตอบมาฉลาดนะเขาตอบถูกผมหาทางพ้นทุกข์เลิกพูดเลยเราถูกผมหาทางพ้นทุกข์งั้นฟังเบอร์ท่านถูกก็หาทางพ้นทุกข์แต่เราไม่สนใจตรงนั้นไงเราก็ท่านก็นั่นก็ถูกเอาตามสบายท่านก็ตอบถูกเหมือนกันท่านก็สงสัยศึกษาตำราฟังเทปครูบาอาจารย์นี่ฟังเป็นร้อยม้วนท่านก็ฟังทำกันของวิชาเนี่ย100-200กันท่านก็ฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่เราถ้าท่านไม่เทศแล้วก็ไม่สนใจไปฟังไม่สนใจอ่านสื่อไม่สนใจฟังเทปไม่เคยฟังเทปท่านเลย I would recommend to the monks once again just the reading of either the Buddha's life story or the biographies of famous teachers, because you can get many skillful means from them as to go, which will give rise to inspire one to practice. But for myself, I've never been one who has been a reader. By the time I had 4 or 5 pansas, they were starting to get onto printing books of Ajahn Chah's. And I can remember at that time a couple of books were printed of his, and but I never read them because I actually felt full. You could say I felt satiated with the Dhamma, and I had no doubts within me that there was no hunger within me to actually go reading the Dhamma, because I felt full from my own practice. And so I've never been one to go reading books like this, or likewise with tapes. I would always listen to Ajahn Chah's tapes live, but I would never go back and listen to a tape. And so I'd listen to his talks live, but I would not go back and listen to his tapes. And I can remember at one time there'd be a monk at Wat Pah Pong, and he must have been maybe one of the librarians or involved with the taping, and so there was this taping machine there, and he'd listen to hundreds and hundreds of tapes of Ajahn Chah's, and he just used to listen to them all the time. And I asked him, why do you spend so much time listening to all these Dhamma talks? And he just says, I'm looking for the way to go beyond suffering. And so I thought, well, that's correct for him. But that wasn't the way that I practiced. So I just thought, well, that's all right for him. And so but it wasn't something that I did myself. แต่ว่าถ้าบางทีถ้าคนชอบศึกษาปริยัติก็ศึกษาไปเถอะแต่ว่าควรไปบัตรด้วยแต่สำหรับเราเนี่ยกลัวจะหลงไงกลัวจะจำก่อนจะบวชนี่มีคนเอาหนังสือมาให้คือญาติคนที่มีพระคุณทำเอาหนังสือว่าเห็นเราสนใจอยากจะบวชเอาหนังสือพระนิพพานมาวางให้เรามาให้เราอ่านหนังสือพระนิพพานถ้าจำไม่ผิดของหลวงพ่อพุทธทาสเขียนหน้าปกว่าพระนิพพานคิดว่าเราจะอ่านไม่อ่านหนังสือพระนิพพานส่งให้เราวางไว้เฉยแล้วไม่เคยเปิดดูเลยตั้งแต่นั้นจนบัดนี้ไม่เคยเปิดดูเพราะเรากลัวอะไรกลัวไปจำแล้วไปหลงความจำนั้นเป็นปัญญาเป็นความรู้เราเลยว่าคิดว่าขอรู้ด้วยใจตัวเองดีกว่าเลยไม่ยอมอ่านขอรู้ด้วยใจตัวเองตอนบวชปฏิบัติพรรษา1พรรษา1พรรษา2บางทีตอนเย็นฉันน้ำชากับเพื่อนเวลามีที่วัดหนองพงคุยกัน 4-5 รูปเนี่ยก็พระมีพรรษามากกว่าเราบ้างพรรษาเท่าเราบ้างเขาคุยกันก็ดีนะคุยเรื่องธรรมะคุยถึงเรื่องคุณธรรมพระโสดาบันสกิทาคานาคาลานคุยแล้วก็สงสัยกันสงสัยมันเป็นยังไงนะพระอนาคามีพระอรหันต์ให้เราก็เลยคุยกันมันไม่จบเราว่าถ้าอยากรู้เรื่องมันไม่ยากหรอกทำให้มันถึงแล้วเราจะรู้เองคือให้จบการสนทนาแล้ว กลับไปปฏิบัติ ถ้ามันถึงแล้วจะรู้เองคุยกันเถียงกันมันไม่รู้เรื่องหรอกพระโสดาบันเป็นไงพระสกิทาคามีเป็นไงพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์เป็นไงทำให้มันถึงอันนี้คุยกันต่างคนต่างไม่ถึงไม่รู้เรื่อง ก็เลยว่าเนี่ยเราชอบว่าไปบัดไปแล้วมันรู้ได้ด้วยใจเองมันจะได้
ไม่หลงตำราไงไม่ทึกว่าทึกทักว่าเราบรรลุธรรมแล้วเข้าใจผิดวิธีหลงเมื่อเคยเห็นลืมไป If people want to study the scriptures, then go ahead and do so. But you should also practice as well. It's always important that you practice. I myself have always been very wary of this for myself, for my own character, because I was always afraid that if I would read a lot, then I would, upon reading it, you remember things, and then you would, out of delusion, you would take this acquired knowledge as being one's own personal knowledge, and I was always afraid that would happen. And so I was always very reluctant to do a lot of reading, and even as a lay person, a lady that I know gave me a book. It was a book by Ajahn Buddhadasa called Nibbana, and put it down in front of me in the table, and I just decided not to read it because I was afraid of that you read it, and then this acquired knowledge an understanding that you get from reading, that I would take that as being like insight, or that I truly knew, because my own feeling was knowledge has to arise within one's own heart. It has to come from one's own experience, and so actually I never opened that book, and so that's always been my own feeling towards reading, and something I've always been very wary about. And I can remember a time at Wat Pah Pong. There was a number of monks sitting around talking about the different stages of attainment, saying what a Sotapanna would be like, and a Sagatagami, an Anagami, an Arahant, and they were speculating about all kinds of things, and I entered into the conversation and said, so if you want to know what you're like, you just have to take your practice up until that level, and the conversation stopped. And so basically it was like a conversation breaker, put a wet blanket on the whole thing. And so, but that was the way I always felt, that you had to do it for yourself. งั้นเรื่องปริยัตินี่ก็แล้วแต่จริตนิสัยของแต่ละคนแต่ความเห็นของอาจารย์เนี่ยโดยส่วนตัวนี้ก็จะไม่ศึกษาจะศึกษาเรื่องของกายเรื่องของใจ So once again, when it comes to studying and reading the scriptures, then that will always depend on each person's individual character. Asking me how for myself, I always just took the standard of wanting to study my own body and mind, and so I never did a great deal of study in that way. เพราะเราพิจารณาว่าพระพุทธเจ้าเมื่อท่านแสวงหาโมกขธรรมคือความพ้นทุกข์เนี่ยท่านก็ไม่ได้แบกตำราหรือปริยัติอะไรไปหรอกท่านก็มาศึกษาเรื่องของกายเรื่องของใจนี่จนท่านตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและคำสอนที่สอนสาวกสืบต่อมานี่ก็ตอนหลังก็ค่อยมาทำมาจารึกหรือบัญญัติสมมุติขึ้นมาไว้ I reflected to myself that when the Lord Buddha himself set out in the quest for liberation, he didn't take any books along with him. All he did was study his own body and mind. And so I reflected upon that and just applied that to my own practice. Likewise, at the times of the Buddha, his immediate disciples, they also practiced in the same ways. And so it wasn't until much later that there was this recording of the teachings and making them into book form. แต่ก่อนนั้นเราเคยได้ยินที่สืบต่อมาสมัยหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวเข้าไปศึกษาท่านก็เป็นมหาไปศึกษาหลวงปู่มั่นว่าให้วางไว้ก่อนตำราให้ไปบัตรแล้วก็ปริยัติก็จะมารวมที่ใจเองให้ไปบัตรภาวนาไปหรือว่าหลวงพ่อชาเนี่ยหลวงพ่อมหามรเรียนปริยัติมาหลวงพ่อก็ให้วางไว้ให้ไปปฏิบัติเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมารวมที่ใจ For the Venerable Ajahn Mahabua, when he went to live with Luang Por Man, at that time Ajahn Mahabua had just left from
studying the Pali studies and sought out Ajahn Mun as a teacher, and Ajahn Mun just told him to, what you've studied, just put it down, and now is the time to go about your practice, and ultimately everything will come together in your own heart. And it was the same with Ajahn Chah, one of his senior disciples, Ajahn Mahamon. He also did the Pali studies and to a high level, and when he left the scriptural study side of things and went to live with Ajahn Chah said the same thing. Just put it, what you've learned, just put it down and go about the practice, and in the end, everything comes together in the heart. อันนี้พูดให้ฟังกว้างๆนะว่าเห็นว่าจะอยู่ไม่กี่วันแกเล่าให้ทั่วๆไป So this is kind of a broad answer that I'm kind of giving you here, because I'm not here for that long, so I just thought I'd deal with it quite comprehensively. ขอบคุณค่ะคือหนูอยากจะขอคำแนะนำจากอาจารย์เรื่องคารวะที่ภาวนาค่ะอาจารย์มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะเพราะหนูรู้สึกว่าบางทีอยากจะทุ่มเทกายใจให้กับการภาวนามากกว่านี้ค่ะ This lady would just like to ask for some, if there's any kind of extra advice for lay people in going about their Dhamma practice. She herself would like to put forth extra effort in her practice. ฆราวาสนั้นถ้ามีความมุ่งหวังความพ้นทุกข์หรือจะบำเพ็ญบารมีตามคำสอนของพระพุทธองค์นะให้พยายามรักษาศีล 5ให้เป็นปกติ If lay people wish to go beyond suffering and to cultivate and develop these spiritual perfections, these paramis, then it's necessary that as a very minimum they be keeping the 5 precepts. ขึ้นชื่อว่าความชั่วหรือการกระทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวงให้งดเว้นโดยเด็ดขาดจนกระทั่งหมดลมหายใจ And anything which is considered to be bad or immoral, then to completely abstain from these things right up until your last day. ถ้าเรามุ่งหวังจะปฏิบัติจริงๆหาโอกาสหาเวลานั่งสมาธิเดินจงกรมให้ได้ทุกวัน And if you're determined in the practice, then try to find time every day to sit and walk in meditation. ส่วนการอยู่ในอิริยาบถทั่วไปยืนเดินนั่งหรือทำหน้าที่การงานอะไรต่างๆให้มีสติอยู่กับหน้าที่การงานนั้นๆ And with regards to one's daily activities, always try to have mindfulness with whatever you're doing, focused on your heart, focused on your mind, watching whatever you're doing. ถ้าเผลอสติมีความฟุ้งซ่านหรือมีความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยให้พยายามใช้ปัญญาพิจารณาละความคิดนั้นออกไปถ้ากำลังสติปัญญาไม่เพียงพอก็กำหนดสติกลับมาที่กรรมฐานที่เราภาวนาสัก3 นาที 5 นาทีเดี๋ยวลมนั้นก็จะหายไป If one has a break of mindfulness or the mind is very restless, then try to reflect upon the state of mind so as to let it go, put it down. However, if one's mindfulness and wisdom is not strong enough or sharp enough to do that, then return to focusing upon your meditation object, even if only just for a short period of 5 or 10 minutes. Compose the mind, quieten the mind, and you will find this will be a way of letting go of that emotion from the mind. หาทางที่จะกั่นกรองละความคิดที่ไม่ดีออกจากจิตใจเราทุกๆวันเมื่อมันเกิดขึ้นก็ละพยายามละไปเก็บความคิดที่ดีไว้พัฒนาใจของเรา Always look for ways to filter out all the bad or unwholesome thoughts from one's mind, not keeping a hold of them, just keep filtering them out, only keeping a hold of the good ones, so as a way for developing and cultivating one's mind. ต้องมีสติมีปัญญาที่จะควบคุมจิตใจของเราให้ได้อย่าให้กิเลสควบคุมใจของเรา You always have to have mindfulness and wisdom in controlling one's heart. Never let the kilesas be in control of one's heart. แต่การที่คนเราจะมีสติปัญญามีความเห็นชอบนั้นเราต้องบำเพ็ญสมาธิบ่อยๆมันจะได้มีสติที่จะระลึกรู้เท่าทันอารมณ์ระลึกรู้เท่าทันกิเลสและจะมีอุบายปัญญาที่จะเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ However, to have the mindfulness, the wisdom and the right view to be able to do this, to keep control over one's heart, then it's necessary that one has to develop concentration, because these things, they arise from concentration. Through practicing concentration,
one will give rise to the strength of mindfulness, and mindfulness will be able to be wise to the emotions or be abreast of the emotions as they arise and find ways to let them go in the moment that they arise. พยายามหาทางที่จะละความโลภละความโกรธละความทุกข์ให้มันเทาบางไปจากจิตใจของเราทุกๆวัน Always look for a way to be letting go of greed, anger and suffering whenever it arises within one's heart, and always keep practicing like this every day. ถ้าความทุกข์เกิดขึ้นก็หาทางละไปเรื่อยๆทุกๆวัน Whenever suffering arises, then look for a way to let it go and keep practicing like this every day. มีความอดทนมีความเพียรที่จะพัฒนาจิตใจเรานั้นได้การบำเพ็ญบุญรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนาไปทุกๆวัน Always have patience and put forth effort in one's practice to keep going about developing generosity and goodness through the keeping of the moral precepts, practicing concentration, and through cultivating one's mind, and practice like this every day. การทำบุญนั้นก็ทำตามโอกาสตามกำลังใจของเราที่เราจะกระทำได้ตามโอกาสเวลาที่อำนวยพยายามกระทำบุญตามเวลาที่เหมาะสม As for the practice of generosity or the making of merit, then do so according to whenever it's suitable or convenient for you, and also according to your financial strength as well. ปกติแล้วให้รักษาศีล 5เป็นปกติแต่ถ้าเรามาอยู่วัดเนี่ยเราก็เพิ่มศีลบารมีขึ้นไปเช่นมารักษาศีล 8เนี่ยมันก็เพิ่มกำลังใจเข้มแข็งขึ้น Always keeping the 5 moral precepts as being one's normal state of living. However, when you come to the monastery, then you can increase the strength of your sila barami by keeping the 8 moral precepts. นี่สมาธิภาวนาก็ต้องพยายามทำทุกๆวันดี And as for the developing concentration, you should always be trying to do this every day. บางครั้งแบบที่หลวงพ่อชาว่าขยันก็ทำความเพียรขี้เกียจเราก็ต้องฝืนทำให้ได้ครึ่งหนึ่งของวันขยันก็ยังดี Just as Ajahn Chah said, when you're diligent, then you put forth effort. And on days when you're feeling lazy, then do at least half of what you would do on a good day. And then that could be considered to be a good approach to your practice. ฆราวาสนั้นก็ลำบากนิดนึงคือมีภาระหน้าที่การงานต่างๆในชีวิตประจำวันเราบางคนก็มีภาระครอบครัวการจะปฏิบัตินั้นให้สะดวกสบายเหมือนพระเนรก็จะยากนิดนึงแต่ก็สามารถทำควบคู่กันไปได้ทำงานทั้งทางโลกและทั้งการปฏิบัติธรรมก็สามารถทำควบคู่ไปได้ทั้งสองอย่างในชีวิตของเรา Going about the practice can be harder for lay people because you have a lot of work, duties and responsibilities, and some also have family responsibilities. However, it is possible to do both of them, to do your worldly work and also to do your practice, your Dhamma practice. The two can be cultivated together or practiced together. แต่เราต้องตั้งใจนะเช่นเราเห็นความโกรธเนี่ยถ้าเราเห็นความโกรธแล้วเป็นทุกข์เนี่ยเราต้องหาทางละหาทางดับให้ได้เราอยากเก็บอยากกักขังไว้ถ้าเราตั้งใจที่จะละมันก็ไม่ยากหรอกแต่ส่วนมากเราจะขาดสติเผลอสติเผลอโกรธเผลอพูดหรือเผลอกระทำผิดนี่แหละเพราะสติเราไม่ต่อเนื่องนี่ถ้าเราตั้งใจว่าจะไม่ให้ความโกรธเกิดขึ้นแม้ความโกรธเกิดขึ้นก็จะละให้เร็วที่สุดแบบนี้มันง่ายแล้วYou need to have determination in the practice. For example, if you see that anger is a source of suffering, then you always have to find a way to be letting it go and not to give in to anger. However, most people normally have at such a time they would have a slip of mindfulness, and then they would speak or act upon their anger. And so it's always important then that one has to be working with dealing with the emotions. You have to have this intention or this determination to keep practicing and keep a watch over the mind and contain things. ไม่ต้องมีความตั้งใจจริงแต่ว่าก็ทำตามกำลังใจของเราแต่อย่าท้อถอยเหนื่อยแล้วก็พักมีกำลังก็ก้าวเดินต่อไปเหนื่อยก็พักมีกำลังก็ก้าวเดินต่อไปเราตั้งจุดมุ่งหมายปลายทางของชีวิตเราไว้ตั้งจุดมุ่งหมายปลายทางคือพระนิพพานคือความดับความทุกข์เนี่ยเราก็บำเพ็ญบารมีไปนะเหนื่อยแล้วก็พักมีกำลังก็ก้าวเดินต่อไปเดี๋ยวก็ถึงจุดหมายปลายทางไม่ช้าก็เร็ว
one almost always must be determined in the practice and not to get disheartened and discouraged, but just to keep on going on with the practice. And it is important that we have goals in our practice, so that once you have this goal, then you set out and you create the causes and conditions by practicing to achieve that goal. And if you are tired, then you take a break, and then you continue working again, and you just keep going like this, keep making the steps forward to achieving your goal. ถ้าเรารู้ว่าส่วนมากเราเผลอสติขาดสติหรือสติระลึกรู้ไม่เท่าทันอารมณ์ต้องฝึกสมาธิบ่อยๆ If we are aware that we have frequent slips of mindfulness, that we're not in time with the emotions that arise within our mind, then it's important that we have to practice concentration frequently to strengthen our mindfulness. เอาแค่นี้แหละ So maybe we'll have just this much. ไม่คนอื่นมีอะไรไหมนี่คนนี้แค่นี้ ให้โอกาสสบายเพราะว่าอาจารย์ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเพราะว่ามีโอกาสก็เอามีใครมีปัญหาก็ถามได้ Does anybody else have anything they would like to ask? Yeah. I was wondering if that would be willing to share any skillful means for reflecting on death. ท่านอาจารย์มีอุบายในการพิจารณาความตายเมื่ออาจารย์มรณานุสติ การพิจารณาความตายเนี่ยสำคัญนะควรพระเนรเนี่ยหรือผู้ปฏิบัติเนี่ยควรพิจารณาความตายทุกวันนะพระพุทธองค์เคยถามพระสาวกเนี่ยพวกเธอพิจารณาความตายเวลากี่ครั้งบางคนก็ว่า7 ครั้งบางคนก็ว่าหลาย10 ครั้ง100 ครั้งพระเจ้าบอกว่าพวกเธอยังประมาทอยู่นะตถาคตพิจารณาความตายทุกลมหายใจเข้าออกแต่ความจริงพระเจ้าไม่ได้พิจารณาความตายหรอกคือท่านมีสติเป็นปกติแล้วแต่เปรียบเทียบ Contemplation is very important. The contemplation of death is very important, as Dhamma practitioners should frequently recollect upon death. And there is an instance of the Buddha himself asking the monks who were gathered around him, how many times a day do you contemplate death? Some of them said 7 times, 10 times. Some of them was even 100 times. And he did say to them, all of you are heedless or careless, because the Tathagata contemplates death on every in and out breath all the time. And so Tanajan says it's not as if there's this that he always recollecting death in each and every instant. What he means is he has unbroken mindfulness. การพิจารณามรณานุสตินี่จำเป็นและสำคัญมากเลยนะสำหรับทั้งพระทั้งโยมเราเข้ามาบวชได้ก็เพราะเราพิจารณามรณานุสติ It's very important to contemplate death, regardless of whether one is a monastic or a lay person. That I came here to ordain was due to recollecting death. ตอนที่เราจะตัดสินใจบวชนะเรา 4-5 ทุ่มเราอยู่ที่บ้านพอดีเราเรียนหนังสือจบแล้วรอเรียนหนังสือต่อแล้วเราเปิดหนังสือธรรมะคือว่าโยมพ่อเรามาวางไว้หนังสือพุทธธรรมเปิดหนังสือธรรมะปั๊บเราเจอ 4-5 ทุ่มแล้วเราไม่ง่วงนอนไงเปิดปั๊บเจอปัจฉิมโอวาทพระเจ้าเจอปัจฉิมโอวาทพระเจ้าเป็นภาษาบาลีภาษาไทยซึ่งแปลใจความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดสังขารทั้งหลายมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมเรามีสติในการที่จะอ่านภาษาไทยไปแต่ละคำ3 จบนะอ่านไปแล้วจิตมันพิจารณาตามไปมันเห็นในจิตมันพิจารณาว่าชีวิตของคนเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วมันหนีไม่พ้นความตายไปได้เกิดขึ้นมาแล้วสังขารย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาคือร่างกายนี้ย่อมเสื่อมย่อมแตกสลายไปเป็นธรรมดาจิตเราสดสังเวชมากเลย
แล้วพอเราอ่านทวนปัจฉิมวาท3จบนะเราปิดหนังสือเลยแล้วเรากำหนดตัวเองว่าพร้อมจะบวชเมื่อไหร่แล้วเราก็พิจารณาว่าเราจะทำธุระเสร็จภายใน2 เดือนแล้วเราจะบวชอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้เราอันนี้คือพิจารณาความจริงของชีวิตถึงเรื่องความไม่เที่ยงแท้ของร่างกายเราตัดได้เลย It was the contemplation of death which in the time after just finishing my studies at university was a driving cause for me to hasten my decision to ordain. I was at my family home one evening and there was a Dhamma book of my father's on the table, and by chance I opened it up and the book opened at the final exhortation of the Lord Buddha, telling the monks to practice with diligence because the nature of the body, the nature of all sankharas is that they arise and they break down, and telling the monks to practice diligently and also to practice for your own benefit and for the benefit of all beings. And I read over this teaching 3 times, and it just gave rise to this sobering realization that so this is the nature of the body. It comes together. Its nature is that it must degenerate and then break apart, meaning it dies. And so, seeing if this is the truth of life, then if things are like this, then I'm now ready to ordain. And so I decided that within 2 months, I was going to ordain as a monk. การพิจารณามรณานุสติหรือพิจารณาความตายเนี่ยความจริงเป็นกรรมฐานที่เป็นกลางสำหรับทุกคนแต่สำหรับเราใช้ประจำที่ถามมาถูกแล้ว The contemplation of death, it can be considered to be like a universal theme of contemplation which is suitable for everybody, and for myself it's something which I did every day, and so it's good that you ask on that. แต่เราอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นอย่างหนึ่งคือเรากำหนดพิจารณาความตายวันละครั้งหนึ่งวันละครั้งเดียว However, I may have not practiced with this like other people. I would contemplate death just once a day. แต่เรามีสัจจะตัวเองแล้วเราสมมุติว่าเราจะมีชีวิตอยู่วันหนึ่งกับคืนหนึ่งไอ้สมมุติตรงนี้มันอยู่ในใจเรามันฝังเลยมันเหมือนจริงเราแปลกเหมือนกันเรามีสัจจะพิจารณามรณานุสติพิจารณาความตายว่าเราจะมีชีวิตอยู่วันหนึ่งกับคืนหนึ่งตอนตื่นเช้ามาเราพิจารณาความตายครั้งหนึ่งว่าคืนนี้เราจะมรณะคือเราจะตายเวลา 4 ทุ่มที่เราไม่นอนได้ก็เพราะแบบนี้ที่ไม่นอนกลางวันได้ก็เพราะแบบนี้เพราะว่านอนไม่ลงเพราะว่าคืนนี้จะตายแล้ว 4 ทุ่มจะหมดลมกำหนดให้มันอยู่ในใจเราเลยคืนนี้ฉันจะตาย 4 ทุ่มเพราะฉะนั้นตั้งแต่ตื่นนอนเนี่ยจะเป็นเวลาทำสติสมาธิตลอดตั้งแต่ระลึกรู้ขึ้นมาตื่นนอน 2:00 ล้างหน้าเดินจงกรมถึง 3:00 พอ 3:00 ก็ตีระฆังยังไม่ทันเสร็จเราไปถึงแล้วไปนั่งก่อนละตีระฆังไม่ทันจบไปนั่งก่อนนั่งคนแรกเอากำไรก็เต็มที่แล้วนั่งไปถึง 4:00 ทำวัดพยายามกำหนดสติตลอดนั่งสมาธิทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วเวลาจัดอาสนะเตรียมตัวบิณฑบาตเสร็จแล้วเราก็จะไปเดินจงกรมหรือไม่ก็นั่งสมาธิรอเวลาบิณฑบาตและเดินบิณฑบาตเดินจงกรมตลอดกำหนดสติเดินจงกรมตลอดไม่เดินกับเพื่อนเดินคนเดียวทำสติสมาธิตลอดกลับมาวัดก็สำรวมตลอดฉันเสร็จล้างบาตรเก็บบริขารเสร็จทำธุระแปรงฟันเรียบร้อยเดินจงกรมนั่งสมาธินอนไม่ได้ก็เพราะว่ากำหนดมรณานุสติอยู่ในใจคืนนี้ต้องตายแล้วไม่มีเวลานอนเนี่ยต้องหนักลงไปแบบนั้นกลางวันไม่นอนเพราะได้แบบนี้ที่ถามมาแล้วที่เล่าว่าไม่นอนกลางวันเพราะอะไรเพราะตรงนี้แหละกลางวันนอนไม่ลงคืนนี้ฉันหมดลมแล้ว 4 ทุ่มไม่มีเวลามีแต่เวลาเดินกรมนั่งสมาธิไม่มีเวลาไปคุยกับเพื่อนมากคุยเสร็จคุยแต่ที่จำเป็นแล้วดีดเข้าทางเดินกรมตลอดจำความได้นะนั่งสมาธิเดินกรมตลอดฉันเสร็จเนี่ยมีแต่ปรารภความเพียรตอนทำกิจเสร็จปั๊บเข้ากุฏิตัวเองแล้วไปเดินกรมนั่งสมาธิจนถึงถ้าไม่มีธรรมะสวดมนต์ก็ถึง 4 ทุ่มหรือบางวันไม่ง่วงก็นอน 5 ทุ่ม
ก็ภาวนาไปถึง5 ทุ่มแล้วนอนก็ไปตื่นตี 3นี้แต่ส่วนมากจะตี 2เนี่ยกำหนดไว้นั้นแล้วไม่เคยคิดถึงพวกนี้นะพี่นามท่านบอกเอาดิใส่เดินยาวไปเพื่อนไป When my way of practice, when I said that I would recollect on death once a day, is that right from my waking moment, I would suppose to myself that tonight, when I take rest, or say for example 10 o'clock at night, that is the moment of death for me. And so there was always this awareness that I only had one day remaining alive. And so that was why I was always unable to take a rest during the afternoon, because it was very deep in my heart that I only had one day of life left. And so it always drove me to practice right from my waking moment. I'd get up at 2 o'clock, which was an hour before the bell. After having a wash and everything, I'd take myself over to the meditation hall and just start sitting meditation, trying to develop mindfulness and concentration up until the time when there was the chanting, and then after the chanting was finished and then there was the sala set up, there'd be a short period before going off an alms round, and I'd always be finding time, any time that was free, I'd always be breaking off and just walking and sitting and just working and developing mindfulness and concentration, and likewise going off an alms round, just treating it like walking and meditation, just always maintaining mindfulness. And then after the meal, and then all throughout the day, whenever there was free time, I wasn't spending any of it socializing. My speech was kept to a minimum, just speaking what was necessary, and then just going about developing mindfulness and concentration and sitting and walking and doing that all throughout the day. And so it was just having that feeling very deep within me, which made it, I was completely unable to take a rest during the day, because there was something there always telling me that this was my last day and I was dying tonight. แล้วการพิจารณาความตายมันทำให้เรามีสติปัจจุบันบางทีเราบางทีเดินจงกรมบางทีเราพิจารณาอะไรเพลินๆเราคิดถึงมันพรุ่งนี้คิดถึงอาทิตย์หน้าคิดถึงเดือนหน้าปั๊บเราจะมีสติกลับมาเราจะมีวันพรุ่งนี้เหรอจิตมันกลับมาอยู่ปัจจุบันจะมีวันพรุ่งนี้เหรอบอกแค่นั้นเองเหมือนกับความคิดเนี่ยเหมือนความคิดเหมือนอารมณ์ความคิดมันเหมือนลูกเทนนิสนะกว้างไปว่าการเวลา 4 ทุ่มเหมือนกำแพงเนี่ย 4 ทุ่มเหมือนกำแพงนะอารมณ์เนี่ยเหมือนลูกเทนนิสกว้างไปมันจะกระดอนกลับมาเพราะมันไม่ทะลุกำแพงของการเวลาว่าจิตเรามันปักลงไป 4 ทุ่มเราตายพอมันคิดไปถึงพรุ่งนี้อาทิตย์หน้าเดือนหน้าปั๊บมันตีกลับมาอยู่ปัจจุบันมันตัดได้ง่ายทำให้มีสติปัจจุบันสำหรับตัวเอง Through the contemplation of death, it keeps one in the present moment, stops you going out to the future. And by taking the standard that I would die at 10 o'clock in the evening, you could imagine it as if it was like a wall. 10 o'clock, time was a wall. And any thoughts about the future would be like, say, a tennis ball. And you just throw them against this wall and they would just keep bouncing back. They wouldn't go through that wall because you only had one day, there was no tomorrow. And so it's a skillful means to keep you in the present moment. แต่เราต้องมีสติมีปัญญาที่ควบคุมจิตใจนะบางครั้งเราคิดได้แต่เราต้องรีบกลับมาในปัจจุบันที่เราคิดถึงเรื่องราวที่จะเกี่ยวข้องพรุ่งนี้หรือที่หน้าปั๊บเราก็ตัดกลับมาให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันไร้สาระคืนนี้ไม่รู้เราพ้นบ่ตอนเราจะนอนจำวัดนะเราก็กำหนดลมจนกว่าจะหลับหรือว่าพิจารณาร่างกายไปในจนกว่าจะหลับกำหนดลมบ้างพิจารณาร่างกายบ้างให้เป็นอสุภกรรมฐานให้เป็นท่าทางการกรรมฐานพร้อมแบบการที่จะเข้าสู่ภวังค์ความหลับก็ภาวนาตลอด Sometimes it is necessary that we have to think about making plans for the future, or we have business or what have you. But you have to do so mindfully. You have to keep mindfulness, watching over your thoughts, and then think only what is necessary when making these plans, and then stop it, and then you come back to the present moment. And so this was the way I would practice like this when and it would keep the mind in the present moment, and I would just keep practicing all through the day.
as normal. And then when I would take my rest at night and lie down, then I would just watch the breath or contemplate the body until falling asleep. And so it was just having the spirit that you just keep practicing all through the day. แต่สำหรับเรามีสัจจะนะแล้วก็เราพิจารณาความตายมันเหมือนว่ามันอยู่ในใจเรามันเชื่อในสมมุติตรงนั้นว่าเชื่อว่าเราสมมุติแล้วมันก็คิดว่าชีวิตเรามีอยู่วันหนึ่งแค่นั้นตั้งแต่ตื่นนอนจนถึง4 ทุ่มหรือ5 ทุ่มแล้วกำหนดแบบนั้นแต่ว่าถ้าเราสัจจะเราอ่อนเนี่ยอาจจะให้กลางวันมันคงไม่ตายแล้วนอนดีกว่าอย่างนี้ก็ มันก็จะเสียเวลาเสียโอกาสเหมือนกันนะ That feeling that supposing that I was going to die at 10 o'clock at night, once again it was it was instilled very deeply within me, and so it was that which would keep me from taking a rest during the afternoon and would impel me just to practice all the time. And so and it was very useful, and also because of the fact that I was somebody who had like what they say like satya, this quality of honoring your word. When you give your word, you honor it, you do as you say. And so having said that I wouldn't take a rest in the afternoon, then I certainly wouldn't, and so would just I would just keep going about my practice all the time. นี่ก็ควรพิจารณาความตายทุกวันพิจารณามรณานุสติทุกวันจะได้ตัดความโลภความโกรธความหลงในใจเราให้มันน้อยลงจะได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องอดีตเรื่องอนาคตมากมายนะ Therefore contemplate death every day helps to cut through a lot of greed, anger and delusion in one's mind, stopping the mind going out to the future. Just on that note, I'm about to go down to be with my mother and my father. My mother's quite ill, and don't know if she'll come back to a better place or if she's on her way out. If John has any suggestions for how to be with family and just be with, at the level of concentration isn't quite so strong in the equanimity, so sometimes there's strong emotion. And just trying to support myself, but yet be able to be there and be a calm presence for everybody else at this time. โยมกำลังจะเดินทางไปเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่โยมแม่ก็ป่วยหนักแล้วก็ดูว่าโอกาสที่จะฟื้นให้ดีให้ปกติก็อาจจะไม่ได้ครับก็เลยโอกาสสุดก็มีครับก็ว่าสำหรับตัวเขาเองบางทีก็สมาธิอาจจะยังไม่ค่อยเข้มแข็งก็เลยก็บางทีก็ที่จะว่างใจให้เป็นกลางก็บางทีก็ทำยากแล้วโดยที่เขาจะไปเยี่ยมบ้านแล้วก็อยู่กับพวกญาติเขาจะให้กำลังใจหรือว่าให้เป็นคนที่แบบอยู่กับเขาโดยแบบมีความสงบในใจหรือว่าเป็นตัวอย่างที่แบบไม่วุ่นวายกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นที่บ้านอยู่เลยครับก็เราเป็นนักปฏิบัติเราก็ต้องพิจารณาถึงความจริงของชีวิตว่าทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องย่อมมีความพัดพากจากกันเป็นธรรมดาอันนี้โยมแม่ใช่ไหมโยมแม่ป่วยเนี่ยเราต้องทำใจให้มองเห็นความจริงว่าต่อไปเราต้องพัดพากจากกันเขาต้องจากไปทำใจพิจารณาไว้ก่อนว่าต่อไปนี้เขาจะต้องละสังขารร่างกายนี้ไปก็ได้แล้วก็พยายามทำสติใช้ปัญญาพิจารณาว่าตัวเขาไม่ไปเราก็ต้องไปไม่วันใดวันหนึ่งงั้นถ้าเขาไปก่อนก็ให้เข้าใจความจริงว่ามันเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตเพราะชีวิตของทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วที่สุดคือทุกคนหนีไม่พ้นความตายไปได้ As going home in this situation as a Dhamma practitioner, then it's important that you always reflect upon the truth of the situation, realize that separation comes to everybody in life, and one day or another they'll be separated from you or you'll be separated from them, and so whichever happens first. And so always recollect that death comes to everybody, and so you just have to you should always keep this recollection in mind.
ผมจะขอแปล ครับใช่ไหมผมจะหมดปัญหาหันดมยังโอวาดกถาสัพการังกโรมาเส